Imacha khat ana kihoulim khom utin, seinom nei um a jongle ana sei khom utin, tengle la sanom um a jongle la ana sa hitiuvin. Ajona lang le maicham khat ina sem diu ahin, taona khat ina man diu ahin. Hiche chu ikimanchah nau hiding ahin. Tuni program hi Pathen in phatthei eiboh uvin. Gelphah lou beh kiti le, ana ngaito jong chu um intin, ana gelgel jong ki um intin. Ahivangin kei hin gel jong kana gel ji nan, ahivangin kagelphah lou laitah ahin, tuni in kipa umtah in hilai a inneinu, boinu, na unu, na naonu, na sopinu uvin le Helen toh hung kihoumat lhon a, insung mi ho jouse ahin hetsah a, hetsah thei dol jouse ahin hetsah a. Tuni a hi chanu ho kikhop khom a, ajite ho, achate ho toh kikhop khom a, ankong khat um khom ding. Hiche chu kangaito e ti hi lunggel ana nei lhon a, kei jong in hetsah lhon in. Kei jong in hetsah lhon in, kipa umtah in. Kei jong kakipah lheh jengin, ken jong kana ngaito khat, kana gel jing khat chu ahin, ana kiboldoh jou lou ahin. Hijongle la, tuni a naote ni in, hilai insunga inneite ni, nasopite ni uvin, angaitona lungthim lhon a umpa ahin podoh lhon a, tahmel a mu thei a um tah jeh in. Hitobang lunggel hin nei a, lunggel hin podoh a naote ni chunga jong amasapen tah in kipa thu iphong u ahi na. Kei jong kakipah mama jengin. Chule, tuni a hung kalsong chanu ho kiti le, chanu ho kati hin ajite ho, achate ho, aboncha ajao soh kei ahi. Nu, chanu lang sese, nu lam sese ti taute. Ningol sese in, naji nacha toh ahung thei chan nahung uva. Tuni in khat le ni ahung lou um jongle, ahung thei chan nahung uva. Toh ding tham ding hahsatna jat chom chom kimanchahna chom cheh. Ipi ham program bichin tahtah nei jong i um diu ahin. Hijongle hiti ho jouse chu nahin dalhah uva. Tuni a hilai a na insung uva, nanu napa alu na u nanao te insunga nahung uva. Ngailutna ankong neocha hijongle kam khat cha hijongle naga so u hi. Ahung ho jouse chunga hin insung miten kipa thu kahin phong u ahi. Hiche chu thumasa a kahin sei hen lang. Tuni hi i program diu hi detail tah a kigong lou ahi na. Ajeh chu ipi ham ti ahile, nangho jong koi chom nahi pouvin, keiho jong koi chom hilou, insung khat lele ihi jeh uva chu detail program lentah a hoitah a kitaima kitatdoh a kisem ahipoi. Ageldoh doh in isei jeng diu na. Agel phaphan isei jeng diu. Hiti chung hin tin ahivangin, ikimanchah ding dan u chu kei hi avaihom toh le in hung pang ing kating. Chujou teng tale, insung mite ho sese hi houlim kahung kilhah diu ahi na. Insung mi ho jousen houlim kahin sei jou teng ule, hilanga chanute sese, ningol lang sese in houlimna phat, seinom nanei uvam, la nasah nom uvam, nalam nom uvam, nangho phat hiding ahi na. Kipa umtah in, hiche ho chu ina manchah diu ahin, achaina kheh teng le, insunga mipa pen, apu pau na, apu pauvin. Chapang ho ding, tute chate a dingin apu pau hitan, aman taona eilamkai ding u. Hiche chu i program u kichaina hi jeng ding, ageh nom nom igeh diu, akile thei thei ikile diu. Hiche chu hi jeng ding ahitai. O, sot jongle inga ding u, sot hijongle inga ding u. Hia chu Hoineilhing te hi ga tim masa u hite. Amau hi lamgam lha ahiuvin. Avai gei jongle nageh diu ahi jeng e na. Jing jongle noma nache thei u ahi. Hiche chu Hoineilhing te ilhonau ahin, adang cheng chu jan jongle kile thei ahin, amau hi jan aboi le chun kile thei lou diu ahi, ahin. Hia chu avai gei a hijongle nom mo sa hih uvin, nageh jeng diu ahi na. Hiche chu ana kigong uvin lang. Pathen henga kin taona khat hin mang nge o. Ngailutna le hepina dimsetna eingailu uva hing jing ka Pau Pathen. Kana ngaito lou laitah a kanaote ni lunggel a Pakai nangin thu nana sei a. Phat ho jouse ahin vettoh lhon a phat lemchang tah tia ahin ngaito na lhon. Tunia chate naote ahilou le kasopi ho, ka u kanaote ho jouse hitoh, katu kachate ho jouse hitoh, insung mi ho toh kimuto a, ankam khat beh ga neh khom ding ti hi alungthim lhon a ana pohnat jing lhon, ana ngaito jing lhon, Pakai boldoh theina dinga tuni nikho hi ana tep lhon. Keiho cheng jong kana kijah mat uva, molmo tah hijongle taona a Pakai kana geldoh lai uvin. Tunin kataonau le kalunggel ho nangin phatthei naboh tan. Aphat tah le amun tah lo thei dinga phat hoitah neipeh tah jeh uvin. Nakoma kipa thu seina masapen tah in nangma kahin thangvah uvin ahi. Tunin Pakai, ka u te ho, kanao te ho ahung khom uvin. Chuteng le ahung theilou khat le ni um jongle, Pakai nangin ahung thei cheng cheng kisukhom a, lamkah tuikah hahsatna jat chom chom tah neichom khen uva. Tunia hilai insunga kipah tah a kakimuto nau hi, nangma phatna jal ahi ti kamu jeh uvin nakoma kipa thu kasei ahi. Tunia hitobang program hin gongdoh a lunggel hin nei a kanao teni chunga jong Pakai kipana sangtah kanei in, hitobanga hi insung ngailutna, u le nao ngailutna nei lhon hi Pakai, nangin alungthim lhon a na natoh jeh le thu nasei jeh le, amani phatna jal a hitobang thil kigong ahi ti kamu jeh in, Pakai amani jal in nang kathangvah in, amani jong dinpi jing din nakoma kataovin ahi. Tunin phat chomcha hung kilamkai ding kahiu ahin, kadeidan u le kangaidan u le ahilouva le Pakai, kakhosah dan ho chomkhat kahin seikhom diu ahin. Hiche sunga hin sum le pai suboi thei diuva, noi Satan thilbol theina ho jouse te eichom khen uva, lolhing tah a kipah tah a kikhen kit thei dingin, kaphat ho jou thei dingin, nahatna neipanpi diuva, hatchungnung pen Pakai Jesu mina nakoma kahung tao uhi. Amen. Hiche chu phat masapen a, ken jong lemna neocha, alhing kei ahi hijongle, keiya ding khama kahin sei ahin. Chuteng le insung langa hi, insung mi ho jouse hin, ahin sei diu ahin. Amahon jong seinom phonnom anei uva le amaho a konin nangai u hitin, tuhin, isei bang uvin, insung mite hon lemna jong sei uvin tin, alunggel jong sei uvin tin, tuna hiche hung kibol ahi ti ho jong hi seidoh uvin tin. Hiche ho jouse sei ding chun, ipi le inneinu le inneipa na, sopite neo, Helen le Boinu phat ana pe masa ute. Amani hi, inneipa hung masan tin, teng le bana Boinu hin, teng le, Boipu hin, Hechin hin, Ningpi kaum un na. Keiho jong lhingsetna kaum u hi. Henu le hepa jong min, henu jong houlim in tin. Hicheng chu hung houlim chai chai teng uva ahile, hilanga tucha lang sese tiu te. Pasal ho jong, numei ho jong, houlim i ban nei chai kilhah uva, seinom nei ima jong le sei diu. Hiche chu, ban nei chai ni kitol diu hin tin tun. Insung mite ho langa, Helen le Boinu, Helen phat ana piu hite o. Kakipah lheh in, kahung sei panna hi Wednesday ni ba. Na, Wednesday ni a, akisei le, tuni a ikimuto jeng uvin. Mi ahung lou ho chu hile, boina nasatah khat dalhah theilou ahi jeh in ahin. Kakipah behseh jengin. Ikhat chu, kin phat hi ningon Chakouba hi date 27 ahi vanga chu na. Nagaland a chu chuti hilou ahi, amahon aman lou jeh uva chu. Phoebe pa fourth Saturday hi bank chuti hi jeh a chu ahung toh kitoh le. Kaga gel le 1 to 3 a, kei kahina a hi kahiti jap jin. Ati le, kasei le mi jouse chu na. Iti 1 to 3 ati jong umlou va na, gamla tah a pat ahilou le, koimacha private gari nei um behseh lou va na, line gari ipi pi bel thei thei, ukhup jong hung kaidoh jeng uvin, tia chu kakipah behseh jengin. Chutabang hi, kalunga kagel hi asot dan ahi vangin, dinmun chu ana hi theilou jeh a chu na. Ningkum chu le corona hat val kit ahin. Keiho kaneo lai a jong kani ho, tia hi kana ha ikhat uvin, kani te kangai dan hi na. Chuti ho le jong a in a kache ti tabang ho. Chutabang a chu ni kiti le kamo ngainat jeng hi. Tia chu Phoebe, Gregory, kanaote, kachate hi ni ahao lheh in, avangpha uve. Ni in mi angailut hi kidang hi, achom kit jep hi. Tia chu, henu le hepa jong, mi, ti chu, ate chu che masa ding ahi tina jong chu um deh pon na, ahivang chu seithei pon kaga gel le ima jouse hi akitoh jengin na. 1 to 3 a kasei ho nei ikhat peh uva, tua hung kakipah lheh in. Hepan phatthei taona. Chate, kei chun chate jong kati ajeh chu taona mana chu na chate jong ga pang le ti jong chu kaga dei hin. Pastor taona jong chu chom hin tin, mipa taona jong chu na achom hin tin. Ti chu ahin Bible chang khat kaga simdoh nom e. Hepan Pathen thu sei di vang a chu na. Ka sanga len atam jo ahi vanga chu ken khat le ni ga tilkhouna Pathen thu a. Philippi bung 4 chang 6 chang 7. Imacha lungkhamna nei hih hel un, ahin imalam jouse a, taona le thumna mangin thangvah toh thon, na thum jouse u chu Pathen hetsah un, chuteng le Pathen lungmonna, hetna jouse khokhel soh kei ja chun, na lung u le na lungthim u chu Christa Jesu a ahon ding ahi. Chule Psalm 37, verse 3, 4. Pakai jenga kingaijin, thilpha bolin, chutile gamsunga chengin atin, lungmonga na um ding ahi. Pakai ja kipah thanomin, chutile aman na lungthim na dei chan na peh ding ahi. Na lampi Pakai jenga lhunglut in, ama jenga kingaijin, aman na bolpeh nante. Kilhasam lheh le jong Pathen in eiphatthei nau hi. Akidangin, chi in mun jong hi, veng pumpi hi chi lai bou se ahipon. Thu nasatah a na boi in. Ahile veng pumpi mi jouse, officer len hen lang, neo hen lang mi jouse chu atija, lunggim. Atile kei chu Philip pan mi jouse tou je he, imut je he talou a nang kho na hepoi atin. Atile kei chu ima ka kisonpi lou, ka kisonpi di jong umlou. Ahivanga kei chu ka lunggil sunga Chief Minister pa chu bol thei lheh hen lang, hat hen lang pao le jong, ama bolchah thei chu Pathen um e. Chipa koma chu iha lhutna ahile, iha houlim ahile, na, aman alampi a eikithopi de katin. Chua chu koi jong thu jong na hepoi. Mi JCB na in maiya hung lut tale jong hepon nate. Veng thu jong helou, ima thu jong helou atin. Kei chu ka kiletsah, ka kisonpi um hilou. Ahivanga chu Pathen in eipeh u hin, alampi khat vang hung um tei ding ahi ti chu. Tekahna na ka ga sei hin, ka lhasam lheh vanga chu ka kisonpi ti dam, ka kinepna chu. Tabanga chu alampi hi aban ban hung um jin. Chua chu ka u te ho hile na, ka nao te ho hile. Kei sanga tahsa le lhagao a chingtah, mature tah nahi vanga chu ka experience a pat chang khat chang ni ka ga tilkhouna hin. Ka kipah lheh in tua phat bep hipoi nikho khat chi tai. Bhara tampi, mun gamla tampi. Jong chun nangho gari hilou a nahung kit u. Naosen toh, ipi toh, chate toh, nong jeng jung a. Chu ho jouse ho hi na. Ka kipah e ti chu avel a kahung sei ahi. Pathen in ibol min phatthei boh tau hen. Gift chu na. Aman lhom hi, atheng peh asei dinga chu na gel tabang chu hilou ding ahi. Ahivanga chu bol kham jou kham kham chu na. A value token a chu na ikhat na igelpi uvin lang. Ka uva in hung kilah le. Abara. Kachate toh, na bu le na de. Mana. Ka kipah e, Pathen phatthei boh. Lam no. Boy. Ai, no. Oi, lo, lo. Chairman hi da. Ningol chairman. Ningol chairman hi da. Nang koma ka tou tu na mu lo. Abana, hat no. Eh, chong. Eh, chong. Satang village a. Pathen in phatthei na boh hen, damsot uvin, hingsot uvin. Ka kipah e. Abana, hat no. Ate am tong. Ahoi lo vanga, ka pu ten e, na ti diu. Na Chate toh bu naneh na diu chu. Abana. Bana, bana. Boy. Ban, ban, mo to ni. Ka kipah ve. Abana boy nu. Nini boy nu. Handshake bol to. Abana, ha, ha nu. Kipa um e, damsel hin nang kiti le khat ti. Kipa um e. Bana, Chongnu nang, Hanu nang kiti he, Chongnu ding nang la he. Asung chu kipa in lang na. Ahung lou, aji a chu. Abana. Boy. Kipa e. Thei na bo, hang na boy. Abana, Lempi. Ka kipah ve. Abana Chingnu. Ajinu cha toh, damthei in lang. Pathen in phatthei naboh teitei na diuva, asunga ankong na um diu ahi. Abana Boisi. Pathen in damna napeh a tuna ningot jat pouva nahung jeh in kipa um e. Ama a dinga hi special day se the. Abana. Kichai ta. Ding ta, ana um ta. Tampi tah ka pe diu e. Hello, pe ta. Khoi ding ta di ta. Welcome. Simchai Sangpu. Sat sat tong siba. Nang jong nei cha. Ai. Ai. Ga tong ta, nang teni a hilou lai chu. Injo le, akichai teng le ka pe di chu. Akikhen teng le. Mama, how about me? Ga ya kikhen teng le. Chingnu. Akisu kim kim. Hello hin. Api ga pi ta. What? Koi salam ko. Oh. Naosen. From my drawer, from my almirah na. Sari koina alang almirah ko na he chu na. Kya ho. But why? But sari koina lang almirah, plastic bundle me ta. Yeah. Plastic, you have to really, sari koina hanger, sari koina, I don't know, just hanger noiya chu na, just look. First. Ole. First. Gaomang. Mercy. Oh, sang mong mong tai na. Give me the 10 rupees now. Thing dan ta ni. Ti ve le, ti ve. Cindy jong peu te. Phoebe jong peu te. Gregory jong peu te. Anei ta chu. Anei tai. Ama anei. Anei tai. Kipa umin. Seilou di kati le, themkhat gasei ing katin. Kei chun bol lou di kati ahin. Ajeh chu boinun ahin seiyin, ahivanga chu U Haolal jan hin nungtah a thi a, iti tuni kinom thei dinam kati le. Helmilian nu koma kasei le, Helmilian nun mi jouse koma seitai ti kit in. Dukan a ka um e, sum in thot in ti le, thil kachoh de ti le chun, kamo thot ahin. Ipi hile, i kisuhto uva, leiset chung hinkho jong sei thei tapon. Langkhat a, gelphah lou, gelphah lou a mi thilsoh ahin na, itobang hinkho in eiphah diu jong kisei thei lou ahin. Tuni kimuto uva jing nikho le ilah uva pat a koiham khat jong chu umlou thei dinmun a, dinmun hi sei thei lou dinmun ngen ahitan. Chujeh a chu phat akilem petpet na hi boinun asei ngal le, kibol le, jong ipi sei am tia jong chu kagel ahin na. Langkhat a ikimuto jongle aphah in. Bol di sei di tampi chu aumpon. Ikimuto uva, keihon nangho kataopi uva, nanghon keihon eitaopi u chu athupi pen ahin na, sei di tamtah vang aumpoi. Tua chu kingailutna vetsahna khat le khat ikitaopi to chu athupi pen ahi tia chu, boinun ahin phut ngal phat na chu, api le apu jong hung suh ding ahin tile, mi jouse chu kitoh lele a. Kei chun, Thangtilen pa umlou toh, chomkhat khu ngai u tin, ol bol u te kati ahin. Tukum hijongle ol bol u te kati ahin. Aman ipi hile a season a phat um ahin, tulai phat hi, kibol ngal le tua hi boldoh aphai ati le. Ahijong nagon gon chu tante kati a kana gel ahin na. Ipi hile, langkhat a chu iga gel le anom thei pon, U Haolal umlou le jong chu hapta khat jong phalou lai ahin. Hijongle, igel sang uva chu, athi ikapipi sanga, ahing cheng ikisuhto a, khat le khat ikitilkhouto a, Thangtilen nu jong chu, Helmilian nun chuti le ba, kisuhto le ba, ama jong alunghel jong phadom in tin ati le, kagel gel le dih jong adih in na. Athi aum talou, ikapipi a, ilunghel pipi sanga, ahing cheng cheng kisuhto a, ahung lhung ding phat ho, isei khom a hilou le, ikihoulim khom jong chu thil pha ahin na. Sei ding tamtah um pon, khat le khat ikitaopi to chu athupi pen hi jeng e ti chu kasei nom ahi, kipa e. Lungset uvin, tuni kiti phat ni. Mi tampi amu nom a. Amu jou lou tampi um ding katahsan in. Amavang, eiho insung tahsa le lhagao a lhasam pen tah jongle vang, tuni a katute, katu ngai tahtah, chule kacha ngai tahtah cheng toh dama eikimuto sah Pathen ahi jeh in amasapen tah in hatchungnung Pathen chu thangvahna kahin pe masan ahi e. Nikho le phat ho hi chomcha ahin, ihung kisei ging uva pat in, nangho jong nahaiman pouvin. Haiman uvin lang hileu chun, nalunggel u saotah nagel diu ahin. Haiman louva nahung uva, na insung u nahung phah u hi ken jong pha kasa jon. Ijole, phat nakipe leu, nangho jong kihagut val uvin atin. Nakihagut val sang uvin jong, aumdan chu ipi thupi tah bol diu ahipon, kimuto u hitin. Nangho cheng jong, insung nadalhah uva, napotdoh uva patna hi, mi phung chom chang chom, mun chom mun chom a che cheng nahitauvin. Hijeh chun, keihon jong, langkhat in kachau nahi vang uvin. Nangho jong inchen khat sema, vaikondoh nahitauvin. Hijeh chun, khatvei beh kimuto khom a, an kham khat jeng cha jong neh khom hi, loupi kasauvin. Choi ta. Ajeh chu, eimite hon vang ibol pouvin. Jat dangte, Meitei te, Kolte hin hitobang nikho le phat ho hi kum akum le amu uva, abol uva ahile, nom jong anom in, chule insung mite toh, achate ho, chule chate hon jong anungsang agamu jijiu phat khat chu asem u ahin, aloupi in. Eiho chute chun iti ibol uvam itile, tun akisumang gam tan, satha khat na jong min satha hi achaipeh in, lungman kal abatsah ji tapon. Eimiten abol u chu, man khatvei akhum uva, bou apui teng uleh khatvei satha abol u. Chujou teng le nulam achom u. Chujou teng le sanom ati uva khat atha kit uva, sa thum vei kitha ahi. Ahivangin tulai khangin chuho jong chu akibol gam tapon. Numeite, eimite ding hin, inlam suh kiti hi imo cheche tailouvin, hita thupi khat na in chena hi amo um um tapon. Koi tabang ham khat deh deh chun aman jong kikhum jou louva, achaten aman ahin khumpi jong um nalai sen ahin. Hitabang hinkho chu i custom uva um ahin, amavang tuin mite chon hijongle, langkhat na tahsa hile, lhagao hile, mi khantou toh dungjuiyin, aphat phat nin chak kouba ahung tia. Hitabang inlam suhna nikho kimang ho hi, ken jong loupi kasan, pha kasan, tunin jong namai u kamu soh kei jeh in na-ang uva kipa thu kasei in ahi e. Tunin ahung louva chu, nangho ucha sese lah a dingin Hoineichong ahin. Ahin, Tingbemte ucha jong na u te, na u atah pen ti dingin, insunga dinga na u, ajinei masapen na u Seikam u. Ama chate jong kikou uva ahin, ama chate ahung thei tapon. Ahijongle, langkhat na aboina chom chom jeh a hung theilou ahiuvin amaho jong chu ngaidam jeng u hitin. Ipi hijongle ahung cheng cheng tahsa dama, na insung cheh uva vai kondoh thei a na um jeh uvin, na hung kondoh thei cheh u hi na dam cheh uvin, na hi uve ti akihet jeh in mihinga dingin ninglhinna chu vannoiya umlou ahin hijongle, insung mite vai kondoh thei kiti chu damsel a, insung mi kadam kit jing nalai uve tina ahi jeh in, kakipah behseh in nanu hina houlim lou ding kanop lou jeh a kahung houlim hin tin, kangaito le chate ho, najite ho jong apha soh kei in, kangaito a kahile, ji phamo tahtah nei leu chun tuni a hi, nanungsang phah nom lheh jong leu chun nahin phah thei lou nau um nalai deh ahin, amavang ahung lou ho jong ngaisahna sangtah nei a, ahivang ahung lou ahi bouvin. Langkhat na kilungto mo jeh le, kilung hetkhel jeh a hung lou ahipouvin. Chule, ahung sese jong najite hovin, nanghon nanungsang u nangailut bangbang uvin, nanungsang u hi angailu soh kei uvin, eipona soh kei uvin, chule eingailu soh kei uvin ti hetna a nahin sol cheh uva in nahung phah u ahijeh in najite ho jouse chunga jong kipa thu kasei in ahi. Hijeh chun nachen nacheh uva mi lungtoh uvin, chule nanghon nanu napa nangailut bangbang uvin, najiteu nu le pa jong ngailu uvin lang, najiteu nu le pa jong jabol uvin lang, najiteu nu le pa jong lungset tah in, hepi tah in jen uvin ti jong hi chate ho jouse nahin, nangho masanga, tuni a nanu hina a lhasam pumpum hijong lang kahin seidoh hin tin. Chule najiu jabol cheh uvin lang, ji chu min, nahon jong najiu chu Pakai tin, min, Saran, aji a inneipu chu Pakai asah ahi, hitabang chun nahon jong naji inneipu cheng u chu jabol tah in hin bol uvin lang hileu chun, nangho minu hina jong hung loupi uvin atin Pathen phattheibohna chan diu ahi ti hi, tuni a nanu hina a lhasam pumpum hijong lang, mihing hinkho ija ihet nam, khatvei le kanu in hitin eina sei uvin keiho in jong eina hil nau ti kamcheng nasei diu, kei hinkho jong hung kichai ding, napa toh keini jong tehse kahi hon tan, napate ho hi chaga ahung hiuvin. Nu lou pa lou, anu lim apa lim jong hin helou khankho ahin tun kangaito a kahile, ken jong kabol doh jou lou. Ajeh chu napate ho chaga hinkho ahin man jeh u chun, chate ho hinkho semna ahin kalungthim pumpi le katahsa pumpi kahin mangchan, pan kahin lan. Neilou, neilou umlouvin, langkhat na jingson janson kihol thu a hinkho kahin man a. Na ute ho hinkho, na naote ho hinkho, hin naote ho hinkho hi kahin sem ahin. Kei khang a kabol doh jou tapoi, hitabang hi kakhohsah lheh vangin. Amavang, Pathen jal in Pathen phattheibohna kahung chang uvin. Amahon jong ji phatah tah ahin kimu uvin. Chujeh chun, til laiyin lou vai akikon in, jingchang akisun, chule, jingthing akipon, genthei tah a hinkho kihin mang ahin. Tuin hiche khang chu ahung kichai in. Akhang vannoi leiset khantou toh dungjui jong ahin, mi tamtah hitabang bolna lai jong chu aum nai, hijongle Pathen in eilungset in kataona asangin, genthei kahin thoh a, hahsa pumpum a, taona toh thoh a, kachate kahin pui chu Pathen phattheiboh kachan jeh in, kamoute ho lou vai akon tapon, akham kham in ken kana tup, kabol jou lou, kachate kamouten ahin boldoh a, tuni nikho a nangho sese, kahin kou khom uva na angsung uva kei jong kahoulim khom a nanu hina a, kipa thu kasei thei jeh hin, hitabang thilpha eibolpeh, Hatchungnung Pathen chu thangvahna kahin pe ahi. Baba na jong, nangho jong, hitabang, nachate ho a dingin pan hin la soh kei uvin lang, nachate ho hin mitso uvin lang, phat khat teng le, nangho jousen, nop nasah uva, nachate namouteu angsunga, kipa thu nasei theina diuvin. Mihing in, inchen kiti hi, pasal hi alam ahin, numei hi, insunga avaihom toh le, chule, ima jouse chapang hinkho hin sem ahi numei ahin, nangho a hung kingai ahin, nachateu amit le, nangho namit u, nachateu amit lou le, minu lhahsamna ahi, ti hi sumil hih uvin lang, ajeh chu, pate chu ahin pohlutna an nangolsah lou phot u le, nanghon nachateu khankho ding vetnan, genthei thoh pumpum in thoh kutkut in nahin tong uvin lang, pan hin la uvin lang. Phat khat le nachate ho loupi, nachate ho jal a, api apu keiho jong, na insung maicham ho va tundoh thei a kaum theina diuvin nangho jong hapan pan in hung pang uvin ti hi. Tuni a nanu hina kavailhahna hin tin, mihing hina kasei khel um le nei ngaidam uvin lang, kasei khah sunsun Pathen in eimalsompeh tauhen. Hichan chu keiya kona houlimna hung hitante. Kakipah e. Insung langa kona, inneinu, boinu ahin, chuteng le, Helen ahin, henu ahin, hung houlim uvin. Ipi ham phat hi themkhat akino ding dan in aum in, chujeh a chu amahon alunggel u tamtah asei nom diu ahi vangin na. Chomcha khat na ahin sei chu hethem jeng uhitin. Chanu ho sese hi nangailu mama uve, insung miten jong na. Nungsanga, nasopi ho jong khohsah mama jeng uve ti chu, alima chu itho ahin. Hetthei dinga chu ibol ahin. Tampi tah lhingken sei hih jong leu hen, ina hetthem diu ahin. Kipa um lheh jeng, insung mite in jong khudol pot. Na, ningol ho jouse khudol pot ahin sempeh kit uvin. Hiche chunga chun athil keu go hilouva, sum le pai jong ahin, achunga ahin tap kit uva. Kasim uva le, Hemilen nu a chu bhara lhing ding dan in kahisap tauvin na. Kile phat le Hemilen nu a chu, alhin a le, nangho a jong chu lhing ding ahitai ti e. Chuchu, kipa um in. Idam uva ahile, tuni hi, hitabang ibolnau insung ahin. Amasapen jong hi nalai dingin kagelin. Ken jong lunggel tamtah chu kana gel kana nei in. Ahivangin kaboldoh jou, katohdoh jou chu aum hih laiyin. Kei hin, Churachandpur langa khu, Tuboi chanu ho jouse khu kakhol khol lai le, tukhun mi 70, 80 lang alhing tan na. Hiche ho jouse khu kou khom a, tunia ibol tabang uva ankong khat nekhompi a hi di. Chuchu kalunggel ahin, katup ahin, kaboldoh lou lai ahi. Hiche chung chuna chu tunia hung ho jouse, kasopi ho jouse hi nahung uva, hiche kin chu iman khom diu ti hi kalungtup hi jing ahi. Hiche hi tunia phai a ibol u ahin. Khovei teng le Churachandpur langa ibol diu ahi a. Hia chu, aban teng le hoilai ham Moreh langa ibol thei uvam na. Mun khat na hi bol kit diu ahi. Chuchu tunia apatna hihen lang. Khovei khangvei jongle hiti hin damsel cheh uvin lang kisukhom kit jiu hitin na. Anikho le phat ho chu ga kitem thei pon tin, idam uva le tabang kin ho iman ji diu ahi. Ti jong chu insung miten ahin phudoh ahitai jeh a chu. Iman ji diu chu, ideisah thu iga phon u hen lang. Nangho jong nahung kigin lheh lheh dan le kamu thim in. Moreh langa hung kon ho jong hi ipi ham khat khu ahin bol got u le kilom thim in. Kipa um in hita chu, ikisukhom uva. Thunom jong thuhahsa lou le kipana thu jong isei u ahin. Tamtah chu sei ding um intin hijongle, ikipana jal uva, ken jong, insung mite hon khudol potna neocha cha hijongle, nagonpeh ho hi, nalunglhai diu ahi, ti chu kaga sei be hen lang. Tuhin, agamkon lang ho phat pe taute. Ningol ho sese, ban neicha in hung kilha uvin lang. Koi nahung masat diu ham, alen a nakipat diu ham, neo a nakipat diu ham. Nangma ho kivaihom dan dan um ding ahin na. Chuchu nangma ho phat ana peu hitin. Nangho jouse nahung kitol chai teng uva ahile, hepa in maicham eisempeh ding u hichu phat ho jouse achaina toh igop diu ahitai o. Tun numei ho, ningol ho phat kahin pe nahi. Ka bag a koi ta ding e. Ahile. Kipa umin Pathen lungsetna jalin, Pathen in hiche insunga alunggel te ho toh theina phat ho le nikho ho jong phat pha le phat ho eipeh uva, eiho jouse jong damna eipeh uva, amaho jong alunggel u atoh lhah uva, eiho jong kipah tah a tu hapta sunga chun, Aolal in eina dalha ta jongleu, ahing nalai cheng, ama a insung mi ahin, eiho cheng hiuvin, i umnau mun cheh a damna eipeh uva. Jan hi chun ga kisei be le, satang kaga che le, ana dammo lheh lhuh jeng uvin, hitabang phat jong hi hung jao jou lou diu tam katin, hatnu te in, Helhing te ahin, Helhing jong chu chapa neopa chu ana ha dammo lheh in, a-e ana khoh in, kagel le hung thei lou diu tam kati ahin. Ahivang chu jan lhah chun, hiche kin te ho hi achal lhah theina dingin katin, kalhahsam lheh vangin Pathen koma ahin seidoh hon a patna chun, hiche phat ho jong hi boina um le hela, kikim del a ina mu theina ding uva chun kataovin, Pathen in keima lhasam jong leng kataona sangin, tunin adammo ho jong damna anei jin, kipah tah in imu thei jeh un, hiche ho jouse hi Pathen a kon ahi jeh in, amaho jong alunggel u atoh lhah uva, eiho jong kipah tah a ana toh nau chunga iga lhat thei jeh un, phatthei eiboh u le eipuihoi jouva Pathen ahi jeh in, amasapen in Pathen kathangvah in ahi e. Keiho jong kakigel u le nikhat, Boinun in phone ni a chun ahin sei le, Aniang chate jeh a chun amau jong ana lungsa uvin. Ipi kho am aman jong, nangho jong nakigel nau khat hin, nalunggel khat hin, ama jong alunggel kilhapna khat jong hin tin, um un, um un, hung un eitiuvin. Che le akiche thei hin tin, hung in tin, kisulip jo jong le va pha jeng a chule am kati in hiti chun kasei in ahile. Ahi jong le kakiti hon in hiti chun kei jong chun thu kaga the kit in. Ahile kei jong kasei na ngai ji tho na uva. Nangho jong nathao hung nom soh kei, nangho jouse chunga jong kakipana kahin phong in e. Lamkai hina in. Tuni chu nulam secretary pa, secretary pa hila nulam ahi talou jeh in pasal ho ri sese mit beh vom cha a kache gon hin. Kalhun phat in eija da kit hon in chota hin eiti kit hon in. Kei chun amaho chun eimu louna diuvin mit beh vom kibeh pi le kati ahi. Anom thei mai le hon sana kikhet jeng u te kati sana chu kan khet ahi. Akhi, hi acha thoi lang gei te na ngai. Hoi langa toi le le jeng ham o. He cha. Kei sana khi kan khet nu le ama di chu um ta hin. Ama chu ka hin, ka khian, ana khiang su man ta hin. Ama chu akang ka bolpi uvin. Akang ka bolpi u chu jan hi dung ta nang na hiti ja hi akang na kibol ding. Ko ve tiang le imu kit tiang u le. Kei a, akang hi tai la atin. Kei jong chun. Pha hi chu, pha hi chu nang chu jan hi dung ta a. Na boi hi ja, nangin akang kibon in lang. He ava a chu mi ama pa kit na tan sana an khet pi kita niam nei lamin kati in. He ta chu kasei ja ama chu. Ai jong le kho vil ama chu khet pi kit dai jin. Ai chu chu hin anopna ka ga sei hin. Ipi hi jong le, hichi ho them i ga kibol ji le. I kisuto jong hi achoi hoi in anopsah chom ji a chu. Hichi ho hi angai ta chu ka lhai, ka kile pe kit na, ka le chi pe kit na, ka cho hin. Hichi bana ni khat ni ni sung gap ahi ji in. Keiho jong ka kihouto mo jalun satang lang ka lhun le i ti diu ham min kin khat bol a, ipi khat i bol pi lou diu ham ka kitiu le. Ka kihouto mo le Lamka langa ho ka phone le chuti ma hi kit le. Ka boi dan u ka dammo ta ka iu ta ati. Kon ipi hin choi in eitiu jong ahipoi in ahi jong le. Ka kipah e tia thilpeh neocha khat hi jong le aum lou le, alolhing thei lou tabang khun ka gel uvin. Jan lha jan jan a chun Paogolal pa hi ka ga kisuto chu pung 4 lang ahi ta. Chua chun Paogolal pa hi, ka kisuto nauva chun thucheng ima ka hol un ipi hi le na chesuh an ting lamlong a. Ahilou le ikhat. Panggei a khun. Memento khat beh sempa hon in lang amahon jong banga ahet jing na diuvin ga kitah leu phalou ham katin. Kasei u le henge ka kitiuvin. Ajan jan a chun amau jong chu pon tho le uvin khojin a chun pung 8 lang, pung 8 val gei a chun Panggei a um nalai uvin chu asemsa anga doh uvin. Memento khat ahin sem uvin hiche hin nu lam ho jouse. Mina banga na kitah diuvin, katiuvin. Alen mong mong kati kit le chu sanga len um thei hi an ti kit uvin. Iti jong chu asem uva, banga len pi tan blackboard tabangin kitah leu kiti chu kati le anom hi. Aum thei ta hi ati kit uvin ahile. Ahin sem uvin keihon jong. Tuni hin ka kipana jal uvin, ka chang cheh uvin la imacha ka pe jou pouvin. Agom sop ma chun katiuvin. Memento khat kan sem uvin. Chingnu lai plastic vom a chun ikhat ve ta chini le bong na hin da ro ta ro. Tucha ihiuvin min kipa jal a thil eibol peh u le chini bong noi. No. Chini memento khat toh. Chini bong noi toh. Adon na di chakhon toh kan kikoi uvin. Ka hung ti mu le, chadon na di toh ko ma. Hiche hi. Kan kipo, ahet jing na, melchih na dinga ti dan a chu. Hiche hi kan treasure nu na hi chu. Treasure nun hin sim. Treasure nun hin sim phung in tin na, athucheng ho le, alim ho chu hin tah lang le le ta, ga vetsah le le ta. Ngailut thilpeh. Hiche kipa thilpeh hi sopi Thangkholen Thuboi le insung miten, asopi numei, asopi numei cheng Ngailut Ankong eisempeh u. Kipana jal le hetjingna dinga numei chengin kahin peh u ahi. Date 22 October 2022. Saturday, Pathen in phatthei hamjam hin boh tahen. Vetan, sopi le sopi kipumkhatna achen khom teng kikiphatna pha lunglhai um hitan. Sam 133 chang 1. Memento kiti jong kajaosah lou. Eipao thengsahna kan jeh u. Ne, u te ni pen dang. Kei phat chu chan chun ti seinom tam jongle, ichangseh a sei ding kihilou jeh a chun o. Ikipa jal uva thil neocha hijongle, kong le bel ho chu kichoh hen lang le lenpi tahtah kichoh thei hin na. 2000, 3000 a chu bel hi a regular behseh ti nam eimite a dingin. Hijeh a chun ga het theina bel jong akoina diu kavet le akoina ho dima ahitai. Hijeh a chu bel sangin chakhon katin chakhon chu kaga la uva. Chakhon chu kan la u ahin. Ipi hijongle ikingailutna jal uva. Kipa thu seh seh sei sanga, aga lolhin thei jep ding kita hung kibol ahin. Ipi jongle nangnin jong keiho mel het jingna dinga, tia chu thil neo khat hung kigo hung kipa tah a. Nasan diu koimacha hi, apo jou jong kium lou ahi vanga chu, thilpeh khat beh nei lou diu chu anom poi kita chu, 100 khat cha a kin kihol khom a hung kibol ahi ti chu nahet lhon dinga kahin phondoh ahin, nei kipapi jeng diu ahi ti chu kahin phondoh ahin, kasei khel, kasei lhing lam le abana hon hin sei tauvin te. Kipa umin. Building sung ahi jeh hin. Ichen kha lou jeh u ham, eu lang lung jeng uvin, aging lang lung jeng in. Khat ache jong apoh lah lah jeng in. Houlim hi athupi thei kigo hi ben. Kei hi ihoulim teng le, mo houlim lou ding, ihoulim teng thupi tah a houlim ding. Mi jong thipchat ding, en jong lunglut tah a sei ding ti pa hi, che katup hi. Hijeh hin thil hi aging lang lung jin. Chuchu kaga sei le kapa uvin hi deh tah an ti kit in. Kathupi lou jeh a chu hi deh tah an ti dan chu. In neipu o chu kithim ja kei kit mai. Tonna chomkhat iga sei u hin. Langkhat na chu kalungthim a chu hi ging ji e kei hi. Hijeh chun, in hi anom in. Ahivangin neokhat mi hi acha khel thet le apu jeh a chu kaga sei thu ahin. Kipa um lheh jengin tuni a Helen le Boinu in hitabang thil agon ho hi kagel a ahile, Pathen in alungthim hon a, atahsa Pathen houin theng ahi toh kilhon a Pathen in alungthim hon a Lhagao Theng in thu ahin sei a. Hitabang sopi u le nao ngailutna, numei chang hi imacha kihi hih jongle, kiget bitbet hen lang, kigenthei lhimlhem hen lang, hahsa bitbet jongleu hen, Pathen in alungthim hon a thu asei a. Numei kiti hi, insung khat na ina chen khom lai a kimuto jingin. Ahin chom a ichen teng le, ijite hin bang bang a hi hin lou va hile iji toh kihou thei lou. Teng le iteh te toh kihou thei lou ahi jeh chun, kahin dan a jong tila, insung khat na hatnu te insung jong hi, tua hi ajite ho dungjui a hi alungput hi um soh kei ding. Keiho u chu sese jong hi, ivet na hile, kajite ho lungput na hi, hinkho kaman ahitan. Ipi jeh inem tile numei hin, iji lung hi ihol lou va ahile, hinkho a hilou ahi jeh a chu. Jot bon kajot tah le, kitia iji a, iji din din na chu kiding ahin. Iji hin hin na chu kihing ahin. Hijeh chun, neokhat ipham khat thilgon hung um teng jongle, ijin neokhat phatsah lou le, ei chun thu kiha sei thei lou ahi. Ei thanom jongle, ijin ei che lou a khoh ahi ti pa hi, pasal in numei nungsang akhohsah a, numei in pasal so, numei in ijite sopi ikhohsah a, ahilou le, pasal in numei nungsang akhohsah ahile, chuchu hinkho a dinga hi nom pen ahin. Hitabang hi, kon khat hi pasal hi um jou pon. Abang khat hi lekha mong mong, alekha jong chu ama min mong mong ahilou le che lou ding, ti tabang pasal jong hi um kit ahi. Hijeh chun insunga, neokhat kaga sei ging nom chu, tu masang nabol khel uve kati ahipon, tu bana thilpha nagon kit uva ahijongle, kouna ahi tengle keiho min hitalou va, kajite ho min cheh cheh a nakou diu ahi. Masang jeh bang chu khat hi, kouna khat hi ahungin, keiho min ngansen hin Somphung langa Ka pute ho hi, i pute ho chu hi. Keiho min ngan sen hin an ji tauvin ahile, khatcha ka che tapouvin, hitabang khat chu aum in. Ka jite hovin nasatah in complain bol in. Hiche jeh a chu neokhat thumasa na het diuva ka ga sei ahin. Hitabanga chu numei chu i ji a kihi tah jeh a chu i ji min chu achona ahile, ama min a hi kalsonna ahile nom ahin. Hijeh a chu ka ga sei ahin, ka kipah lheh in. Abang dingin anao le, anao teni hin tin, abang dingin a u teni hin tin. Nao teni, Helen teni hin, hitabang thilgon ahin nei hon a. Henu le hepa jong adam kim pet. Chuteng le insung mite jong kikim pet. Chuteng le keiho ucha, keiho numei cheng jong ka kikim pet u, ka ji ho jong. Insung a hin mi ni, Hehaolal le Kohaopao, Hehaopao hi amani bou hi umlou ahitan. Amani seh seh umlou jong hi ga gel a ahile, i lungthim hi anom anom mo jing ahitai. Adeh in jan hi dunga Thangtinlen nu alhi lon jong hi tuni geiya kanglou lai ding ahin. Heva hile Pathen jal in akum asot jep tan. Thoh dan chu ahet da ahitan. Thangtinlen nu deh deh ding chu ka ga gel a ahile. Chua Helen asei hi naman. A in neipu ga geldoh ding dan chu alhi puma hung tei ding ahi ti chu ka geldoh in. Ka lungthim a chun. Ahivangin alangkhat a i gel a ahile. Ijeh a sei ba, asei hon bangin, alhi thih hulna tabang jong ahin. Alhi so lai tah a, Pathen in amani insunga kipana khat ahin lhunsah kit hi. Hitabang tohgon khat ahin lhunsah ho hi ka gel a ahile. Pathen bol le le ahi jeh hin. Achung hon a ka kipah lheh jengin. Chuteng le henu le hepan jong ahin vop lhiu lhiu hon a, athupi lai tah a amani hung ding kit na. Atu achate tilkhouna, kipa thuseina ei neipeh diu amani jong damsel a, ana umna lai peh na chu ho, i nei ho hi ka gel a ahile kipa um lheh jengin, Pathen in phattheina boh uvin tin, keiho hin imacha thupi tah in lha ijat ham khat, kum ijat ham khat kigong thu neipe masa jong lou chun, imacha hi chom ding ka um pouve. Ijat nin jong ipi jong hin puchom deh pouvinge. Hijongle, hita one, two, three a, khat lhilon pet tah a, kipana khat na boldoh hi ka gel a ahile. Hiche ka kipanau chungnung pet ahin. Keini chu gari jeh a chu ka hung boi hon ahin, ka hung gei hon ahin. Ima jouse hin, anu khat in ka pang leng leng hon in, ka gel a ahile. Nomo ka sah lheh jengin. Hijongle, nei na hetthem ji diu ahin. Insunga mipa hi, mi pon thon, matah tah a thou a bong an a, na bong ijat ham khat, thum lang an va, va set jou a hi ka hung hon ahi jeh a chu, ka hung vai gei kha kit hon. Hiche chu ahin. Hitabang thilpha na gon ho hi. Ka kipapi behseh in ahile. Pathen in phattheina boh hen ti chu, kipana jal a ka hin sei hi chan chu tante. Kei neo pen hijongle hung ding jeng kate. Ka u te ho chu ka vet na ahile, ei mit tal gam jong. Aneo pen tia chu. Sot talou lai nei dan u hi. Kei imacha sei thei lou pen hijongle. Kipa min tuni nikho amasapen tah in hitabang phat pha ei musah u i Pau Pathen loupina ka hin pe in. Chuteng le, chulai insunga ka u teni, ka u Len le ka u Boinu ahin, chule ka nu le ka pa ahin, ka u te adang ho jouse ahin. Nabonchau chungin hitabang kin loupina hin gonpeh jeh uvin, nangho jouse chungin kipa thu ka hin sei e. A group, a group ma um dan in ki um doh in a group jong chu ahi deh ahin hijongle. Kihou mat gang thei lou jeh chun na. Nailam lam a chu ka hung kihou uva, thil neocha cha beh hijongle. Min kou bon hin kou tauva ahile ipi dinga khut gu kiu lom lom a gache ding chu ka gel le nom ka sa pouvin. Ahinla imacha dei bangin ka hung kiging jou pouvin, chujeh chun keiho ucha ti ding ham ka u Boisi ahin Lamka langa neokhat a kinai deu deu ho chu, ka nao Chingnu ahin, ka u Hatnu, ka u Ningboi, ka u Boisi toh keiho sese chun. He u teni chu, hoi hen lang hoi hih ta jongle, amani a dingin ponsil khat le ponbe khat beh chu potau hite ka hin tiuvin, sum 100 200 in ka hin dong khom uvin, chuchu, tuni keiho, chule chini le bongnoi ho chu ahile la ajou in, chulanga ka u kana pe tauvin na. Tucha hi na jal a chun chini le bongnoi kipu ahile pute in a cha lolhing set hi jeng e tia ka kigel hi kei vang chu. Thil tampi po jong a kipo jou pon. Thil tampi ja kipo jong hen lang hijongle chini le bongnoi hi ka kipo lou va ahile pute in a hi iti ham lolhing ka kigel thei pon. Chini le bongnoi hi kan kipo uva ka hung jeng u ahin. Tunung tuban teng jongle hitabanga numei ho lhasam lheh uving kating. Molbil bal kaphung chan nauvin molbil bal in mi lungtoh jou hih jongleng. Hitabanga nei ngaisah uva, nei gelkhoh uva, tuni nikho a, aneo a pat alen chan gei neihin geldoh uva, hitabang kin loupi neihin gonpeh ho hi, kakipah uve, Pathen in phatthei naboh u hen ti chu kahin seidoh hi hen lang, ka u te ho hung uvin tin pon chu, ka u teni hung ding u hen in lang, pon chu hin pe uving kating chuteng le lim kahung kikap diu. Ha nu. Amasan hitabang phat pha eipeh uva Pa Pathen chu thangvah in um hen lang, tuin le tu chung, tua ka u te le, ka u teni le ka nu le ka pa in hitabanga chanu te ho, aji neidoh ho sese, hitabanga ngailut ankong te ho neihin seppeh uva kihong kakimuto lou nau sot tah ahitan, kihong kiheto gam lou ahitan. Tuni a hi nangho in hitabanga numei ji neidoh ho nei ngailut nauva nei suhkhom jeh uvin nangho jal jong Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Tin le kei hi phat jousen jong kajao thei in tu chunga hitabang kin ibol hi kei dingin jong apha mama jenge kiti le phone number ijat ham khat jong kahet le lou be in jeh jong kakipah in tin le hin phone jouse chun muntina kajao jou li ji lou jeh hin ahung lou ding eihisah uvin ahung teitei ding in ti soh kei chu ei ngailut jeh u hi ti kahet jeh jong amaho jal jong sopi ei ngailu thei mi hijat kanei jeh jong Pathen kathangvah in ahi. Tin le i umnau mun chom cheh hi jeh in ijo ansei ka u te hon ansei banga chun imacha chu kibol jou deh ponte kihoukhom jongle hijongle mun chom chom a um ahi jeh u chun keima kigon thei dan dan in kahung kigon uvin tu chunga hi kei toh kanao in jong kanao jong chu ajah ajah chu atha nom jeng kei jong chun ama hi ahung dinga katahsan lou hi. Tin agamlha tah a um toh ei anai a um bon kiche jou lou a kati hin. Amasa chunga iti kum ham khat na Bunglung a um a chu ama hin anikho na kihaimil kit. Keiho kiche ta ama hin jing ham anti kit le hung kit talou ale ningkum a chulai kin um ang chu ama aboina jeh a hung doh thei kit lou jeh a chu ama jong tu chunga hitabang kin an gon hi akipah mama jeng ama jong thanom tah in ajipa hin acha neopen toh ahung kalsong lhonin amani jong insung hi angailu mong mong e ti kahet jeh in amani jal jong Pathen kathangvah in keini jong chun ahi kham kham in kanao in blanket khat an chu an chi hi kanpeh lhon ding hinte. Fold, three to fold kakom u ta chu. Tuni phatna, tuni phatna, hitabang phat pha, phat hoi. Ahin gonga, Helen te nupan. Eingailutna jal uva, mi hijat, eihin koukhom nauva hin. Kei jong, jan hi, nikhat ni chun Hekim in ahin sei in ahile. Jan nikhat ni tah chun a upa u umlou ahi jeh chun. Kei jong chun kagel a ahile. Kati, ka in a chu le mi hung hung jeng ten eingailu a hung kalsong chu, hung jing jeng a, eilhamon a hung kalsong chu. Um jing jeng ahin, ahile, kanao in Hekim in nahin sei a ahile. Kei jong chu, kikoidoh ta ipi kho aham na u jong chu, ikoidoh nunga, hitabang thilgon um jong chu. Kipah e chu le am kihung na ve tam kati na hile. Henge, pha e, pha e, tin ahile kei jong kahung in, tunin, hitabanga, naote ho, Helen tenin ahin gon a. Moreh lang ho jong nahung un hiti chun sah le lhanga ahin kikoukhom nauva nahung sao sao. Keima jong hilai kahung a le na u jong, kalunghem lheh vangin, kachena kangatna lang lang chu kaholmo thou hi ama hi in ngah ahin. Ahinla, neiga kou uva kahung ho hi kagel le kalung jong masanga, kalunggel ho jong kahin geldoh in, na u jong hin. Helen te napi hin che jong kache kha hin, khatvei beh vang kache nom e atin. Henge tukum vang, ithemkhat na, ithemkhat na thilgon khat ama le vang, nahung teitei ding chu, iche teitei ding chu, ong kati le hima jong henge. Kei jong katha nom e, kache nom e atin asei ahi. Ahile ken jong. Ama toh hin, nikhat beh hung teitei ding, chena hi musah teitei ding kati hi kei jong. Ama jong atha nom in ahi. Ahinla, phat masa a, ikikhop ma chun ahung lou. Ahung jou tapon, tuni chun. Tuchung Helen teni, Boinu teni, ahung gon ahin. Ama chu dam hen lang la hung teitei ding kaginchat ahi, ama jong. Ani kigotna sa khat ahinla um tapon. Hiti chun. Eiho ucha hung kikhom khom un. Kahung ahile, kei jong kakipah lheh jengin, katha anom in ahi. Tunin, henu le hepa jong adamin, chule nahin kouna te ho va hin, kangaito ahile, masang laiya, henu le hepan eina ngailutna, eina lungset uva, eina gelkhoh ho chu kageldoh le, amani jong akhoh le, he maithei hi intin. Naote ho hin nahetlou maithei u ahi. Ipi jeh nem itile, Helen Thangtinlen ho aneo lai ahi. Aneo nalai e. Chua hin henu ho le hepa hi quarter a Saikul a um hon e. Keini nupa hi amaho Bunglung a in a chun eiumsah uvin. Hitichun in a kaum honin, chomkhat kana um honin kum ni. Kum ni ham khat kana um honin na kana kitoh honin ahi e. Chua chun, henu le hepan eina lungset lou hile ta chu, Hebem te ho, henu le hepa koima chu kana chen chen diu ahin. Ahivangin, henu le hepa in eina lungsetna, eina ngailut jal un, acha bang banga eina gelkhoh jal in. Hitichun, in jong nom tho ahi, midang dang in sanga nom ahi chu, keini kana cheng honin. I in bang bang a ana kium a, hinkho ana kimang ahi, inu ipan eilungset lou hile, hitabang in jong chu eiumsah lou ding ahin, eilungset, eingailut jeh a, eina umsah ahin. Hiche ho jong hi kasumil hih beh jengin ahi. Hiti ahi jeh in Helen jong hi, aneo jong aneo nalai in, ama jong hin hemai thei taponte, henu jong hemai thei ponte. Hiche kaum lai a chun, Helen jong hi, beri ni khat hi, ahin chem, kei vang kasumil thei lou. Beri ahin chep dan ahin, henu hin amulhih in. Thingkeh a ajep in. Jep ding gun achangin ahi, kei jong chun. Kati a jat pen, avoh dam kati la ha vo poi ahivangin. Henu chun phatah a, Helen alak ho, chapa ho alak ho chu kamu in ahi. Hiche bang chu ken jong, kachate jong, mi thilpha bol vang hi, kana chin tho ji da hi. Thangtinlen te ucha khu mola, phatechan kana gih tho jin, apa khun imacha lak lou, hil jong hil lou, phoh jong phoh lou a hinkho ana man ahi. Ipi jeh a aman lou ham, itile aju neh, ana mo chon jeh a chachate jong ana hil ngam lou, ana phoh ngam lou. Kei hin kana ha hil behseh in tuchan geiya hi, kahil jeh a hinkho kana man ahi. Chubang a chun amaho jong khun akivoh voh vang, kapa sangin kanu vang ati khat, lunggel, lungsetna khat, ngailutna khat vang anei tho uve. Ipi jeh inem itile, aphat diu kadei pa jeh khun, ahe tho uvin. Apa jong chun, thi cheh cheh ding jongle, kei thi masang kating nang hing le chun kati e, atin asei jin ahi. Hiche bang nge chun ama jong, nikhat ni chun eidalha uvin. Ahile, kei jong hi kalung vang ahel tho uvin ahi. Ipi jeh inem itile iji khat, ilhun ikona imu khat, ikiangatpi, ikihoulimpi jing ahi jeh in. Lunghel vang um tho nalai jin. Kakhoho bon khu apha lheh jengin, mi alungset un, mi akhoto uvin. Hitichun lung jingkah nilhah in eivil jiuvin, lunghel man louvin eilha uvin. Amaho chunga jong kakipah in ahi e. Chujongle, tu chunga Boinu le Helen in hitabang kin nahin bol hi kangaito le kakipah in ahi, ipi jeh inem itile, phat masa a chun, hapta masang langa chun, na u um masang jep chakhat cha chun ken jong, gangchel in, nu lam hi ga khop jing ding ham katin. Chakouba hi, imacha la kapeh jou lou ding ahin, Chakouba ga kibol le kati tave, katin Thangtinlen pa ja kasei le. Ahilou ding ba ipi Chakouba nasei sei hah ta e tin, ahile ken jong. Ahipoi Chakouba kiti hi. Imacha kipe jou hijongle, ngailut thil kou ahin, ken jong kanu in le kapa in kei jong eina ngailutna kanaote ho jouse toh eina kou khom ahitai. Bu ima eina nehsah uva hiche banga. Kahung kilungset nau, kahung kingailut nau hi ipi jeh ham, ka an ne tui kahin neh khom khom uva kahin don. Kahung um khom khom le, kahung kingailut nauva, kahung kilungset doh hi. Nahet lou le. Tua hi eiho jong ibol uva le, ichate ho jinei ho le, nang langa nachate ho, i u te chate ho, eini chate ho hi, iga kou khom a, iga nehsah le mi tampi jong ahipon. Amahon jong ahinkho uva sumil lou diu ahi, kati le, amaho khu. Dam hen lang hile, a inchen nau jong apha thei in, aji ho jong a inchen, mo mi jong aumpoi, hiche hi bol angai e kati ahile ama jong. Ahile la nang gon gon thei da hai. Sile phale nangin ol in ol napoh hin eiti. Hiti chun, asin, Ahile kahin bol got nu le ani in ipi asei kit tam tile ani chang na. Ahipoi tulai a vohcha neh ding hi. Vohcha sa neh ding hi. Akikham lai tah hin, hithei ding hinam atin. Anom thei poi ati kit ahile kei jong. Kahin ngah kit tai, kahin ngah kit phat na chun, kahin bol kit tapon, hiche vohcha chu na u akisalal behseh jengin, i vohcha hi vah lal um lheh tai ati kit in. Ahile ama hi, anpi a kinganse jeh chun, ati chun sei kit phat in, vohcha chu hoiya hoi hin, kathat tapouve. Hichu abanin khat, aloi khat aumin, aloi chu kahin sei kit in. Bol dinga iseisa thil hi bol lou ding anom poi. Hijeh chun bol teitei ngam hite Thangtinlen pa. Imacha vang pe tapou te. Koima agenthei jong aumpoi, itu ichate dam hen lang hile. Agenthei hahsa aumpoi, um le bel jong dimset set na anei u ahi. Nei le gou jong tamtah tah anei uve, bol phot phot jeng hite kati le. He, kahin bol lhon a ahile. Katute ho chu akipah thei dan dan u chu, akitai thei dan u chu. Ahile, a u, anu le apa kasopi ho jong chu, kaga kou khom kit in vohcha jong alen in. Ne leu hen, ineh khop set tho ding katin. Ka u kanao ho jong khosunga amaho kaga kou khom in, kaneh u le. Amaho jong akipah thei dan dan u tuchan geiyin asumil pouvin ahi, asei sei jong kakoma. Kipa um lheh e, Thangtinlen pa thi masanga hitabanga thil nahin gona nahin bol lhon hi. Iti phat na pha a, iti hoi a hoi tam tin ka u kanao ho jong aga sei le kei jong kakipah lheh in tuni chan geiyin kakipah na ahi. Amaho jal in jong Pathen kathangvah lheh jengin kakipah jal in. Chubanin Helen jong hitabanga nahin bol ho hi kagel le, kakipah behseh in, kakipana jal in, ken jong, ima jong thilpeh jong kanei jou poi. Amasapen in thilpeh kanei in, hijeng jongle, nangni boinu ahin, Helen ahin, nangni phatna jal a, nangni lung nagel a, henu le hepa jong adam pet ahin petna, naote ho jong ahin adam petna hitabanga, Boisi jong dammo tah a hinkho ahin mana, kei jong kalunggim lheh phat seh a. Ahinla, ama jong, tuni, jan hi, tuni kaga mu le kakipah lheh jeng in ama jong damsel in eiho tabang bang ahung lhan hile. Ama jong Pathen in damna apen, itaona ho Pathen in asang in. Hatchungnung pen, Pathen kathangvah na ahi. Boisi jong damna hinkho achan a, nangho jong damna hinkho nachan jal un. Eingailu uva, hatchungnung pen thilbol theina eipeh uva. Pathen kathangvah na ahi, chujongle. Keiman imacha bol theina kanei poi, hijeh chun. Thilpeh jong kape jou poi, jan hi nikhat ni chun a u in. Beina anei nung sanga, abei nung sanga, aloi, ahung kikhom hon. Ipi ipi ham ahin sei le keinin jong, ima jong chu kape hon poi, kidang kasa val behseh jeng. Tuni chan geiyin kiphatlam nan kadim jengin ahi. He, keng le kang a mi tamtah pi ahung. Pathen in itaona ho asangin, eilungsetna asangin. Pathen koma kataona jong alhung mong mong e ti hi kahet ahi. Mi dingin phamo lheh ing kating hijongleng phatmo kitong le ahi chu phatna dinga thu kisei hi aphamo dan in kium jeng. Thudih isei jongle aphamo dan in kium jeng. Kei jong, lhasam jongleng Pathen deidan a hinkho hi man ding lungthim hi kagel ji ahi. Ahinla Pathen in, mihem hi aphatcham kimai koima semdoh doh ahi. Kei jong vang chun Pathen jal in, chep le mum ho ji beh ngol ing kati tia kei jong kana kigel lhah a. Iti ham ma pat na chep le mum hi kana ngol ahitai. Thangtinlen pa jong ahithei le. Beri beh ngol ti mu dum la, imacha la nane tapon. Ju la nadon tapon. Tun vang beri ga ngol le chun as. Ihin hon hi theng set set ding ahitai kati na hin. Kadai tho tho jeng ama kigel na ve tu ti. Ama jong chun hiti chun aga gel jin. Ahinla beri va ngol jou hih beh jengin ahi. Athi kon geiyin ahin sei jin ahi. Hiti ahi chun ipi ipi hile. Ilung iji ho jong ngailu hitin. Pathen lungset in kei vang ka, na u pau chu. Kei hi ka kam ka o mi ding nge hijongle. Na u ding bep bep ma vang chu patchon ka bang jeng e kitong le kijou hinte. Ama jong chu khatvei in sena le dalhah mang kei jeng. Alung adam phat le kache kit. Hitia chu hinkho kaman a. Hiche teng le chun kadei dia kakidai kit jeng jong ahi. Hiti chun hinkho hi nomtah a kaman hon le kahung kikhen hon kituhsat jengin. Ahinla, ama hi, Lhagao thu a, Pathen thu a, kinepna neitah hinkho mang ahitah jeh hin, ju le sa ne talouva, thi jong ging talou hel a, hinkho aman ho hi kagel a, eiga dalhah jongle, eiga dalhah vang uva hi, kahinkho hi anom e, kakipah thou in ahi. Ju le sa ahin duchat na, ahin ngaichat kit na, aneh ding vang chu kanop lou, Pathen in kataona hi hoitah in asang in. Pathen koma vang katao jin ahi. Ka inneipu hi, ju don ahin, ju neh ahin, ju don na thi a hinkho ahin man na. Athi sangin vang, aju don, angol pettah in ahinkho hi. Pathen nangin neilah mang pen katao jing hi. Katao jing ji ahi. Ahin Pathen in kataona asang hi tia kagel hi. Jongle doctor sunga kadam, adammo pettah ang chu. Doctor sunga nikhat ni jong kasei nai. Doctor a adammo pettah jong chu. Keini la siki jong kanei hon lou. Sum le pai khat cha jong kanei hon lou. Ahivanga, atu achate hon ahin khohsah uva, khosung mi hon ahin khohsah. Ahile sum le pai neilou nu chu, sum le pai kahin nei hon e, kana chate ho, tute ho. Sein sum le pai jong chu ahin nei, kahin nei tho hon e, ahivangin doctor ICU vah na tiu ham a ho. Sa khun kikoilut hen lang hile, sum chu tamtah hung lut nin tin hile. Hoilang jong kila di ham ti ho hi kagel le, mi sum pen le kilhing jou pon tin ti ho po kagel kit in. Ahijongle Pathen nangin genthei, kagenthei kahahsat jong nahesoh kei, namusoh kei. Sum le pai tamtah kapai a. Hiche ka inneipu neipeh hi, neipeh ka inneipu hin, ahinna hi achan thotho ding ahile vang, lungset tah in ICU vah na kalhun kah hon in kahinna hi lahpeh in kati jeng. Lahpeh jeng in. Ama jong nanga din kiphal in athi nom e. Hiche sum le pai tamtah alut kah hin kati jeng in. Kati ahile, Pathen lungset in phat chomkhat jou chun ahinna chu ahung bei in ahi. Chuho hi kagel ahile, kei chun athi ding kadei a kasei ahipoi. Ama chu kangailut ahi, ama jong angai, eingailut e. Eingailutna ho jal a chu, ken jong kangailutna jal a, Pathen min a athi ding, ama jong adei tah, ken jong kadei tah, hiche bang ngei a chu ahinna chu alha ahi. Ama jong thi lungmong a thi ahin, keima jong lungmong in hinkho kaman in, kakipah thou in ahi, ti chu kasei ahi, ahinla. Kei ding jong taona, mipa ahin, mipa ahin aumlou le, ilung chu thomhao thou ahi. Ahinla, athom, ilung thomhao uva, ingat le lang jong chu abi ahi, jingkah thong le um talou. Ilup jong le, iluppi ahi jeh in um talou ahin, ilunggel vang chu nom poi, ichaten ahethem ji pon. Hijeng jongle, nahon jong taona neikop jiuvin lang, kalungmonna ding tu kikah a jong hi, ilunggel hi, jingkah nilhah itho khompi ahi jeh hin. Kei houin a kache le aman, houin a taona manga kache le, kahung tho tho le ken houin lang kajot na. Taona mun kajot, houin lang kajot le ama hin. Kei kahung lhun kah chu cha na um loi chal jeh a, mi ana ti jeh a, deu lang dong a, mi ana ti jeh a, eina nga jeh ahi. Hiche kagel ji le, tua hin. Kalung hi themkhat anom ji pon, kahinna hi. Kadip hi ana liu jin, kaphahsam bing liu ji, ahin dan ho hi. Kahung kikhel thim thim phat na hiti ahi jeh chun. In chapang ho jong khu, gyan lhai jong um behseh ahiuvin, nangho in jong taona in kop na pi apu te ho, anu te ho nahiuvin. Kei jong tua hi, kalungleng vai thou ahi e, jeh chun. Kalungleng vai na ho hi nangho nin kithopi uvin na mihem akihi jeh hin. Lungmonna, lhamonna kanei theina ding jong, api apu ho hi, chule. Tuni, api apun Chakouba hin bolpeh na ho va. Keiman jong taona jong kangaichat jeh a, kaga phondoh hin tin. Anu te ho nahiuvin, apa te ho nahiuvin. Hiche jong chu kaga seinom ahi e. Chujongle keiman, tunin imacha peh ding jong kanei poi, peh jou jong kanei poi. Api boinu le Helen ahin. Henu le hepa hin pehna hitabang abol ho hi kakipah in. Tun, Helen, boinu ahin, Helen ahin, keiman thilpeh neokhat cha jongle ga peng kating. Hing kati a henu le hepa hi, ipi jongle ga dalha ta diu hitin. Boinu toh Helen ga pe ta ding e tia kasei hi. Henu basket na isa kha ba chu kha. Amasa a. Mi pu hina a pon khat kana thot na hitai. Ahoulim jin. Atupa houlim, atupa thina ahoulim jin pupa hina. Pon khat kana thot na hitai. Saipikhup jong chu ga pe cho chong. Ka mounu na, na tunu mo, kei dinga ka mounu ahi ma ahi. Chuchu na pi ve pi kit a boi. Chuchu, chuchu. Kilong phunga lut kahi jeh ahi, kilong pon ve kahin ve pi ahi. Abana, Hekhup, na pu Hekhup jong pi kit o. Na pu te. A jem lang a sa ta boi, a jem lang. Lam se se vin. A pa lang hi sa ta be. Cho chong, a pa lang hi. No. Bana hi, Peter. Peter pe kit u te. Ana choi pe ba. Ta le chu chu. Henu jong ana pen nang. Apu pa, atupa um ina, kipe pai pai ahi te e. Koi in jom ahi lou jin. Ahile bana hi Thangboi te henu, na. Thangboi ga pe, Jamthang. Tun apu Jamthang, Thangboi nang la pe o. Pani Jamthang di, pani sar khau di. Aneo lang kidon na lo ai ti boi. Bana chu Boipu. Jacob. Jacob toh Boipu la. Chu chu Jacob ngo. Hung ti Hechin. Hechin. No, no. Ata le Boipu jong. Atupa mina kape he chi. Chi. Hichi hi, atupa mina, hoi hi jong le, ani kila khan katia kan chai pe hi e. Keima phat ni chan chu tante, kakipah e. La sa di vang kai he. Tua nu chun phat mun jouse an lo in. Achang amu la kija thei in, kilunghang thei jong la chaina langa cha ahung phat kit jin kipa thu hi sei uvin na. Mi samel a aman an che bo an kilha an. Ni la to nai ga sei u hin. Amasapen in tuni nikho a i u teni uvin hitabang kipana nikho, kipana ankong hin sempeh uva, numei cheng jong kipah thanom tah a, kipana nikho eisempeh uva, he u teni chung hin, he nu le he pa chung hin kipa thu iphong uvin, chuteng le anina a, hitabang eihon program thupi tah kigon jong leu hen, Pathen in pha eisahpeh lou uva ahile, panna bei hiding ahin tuni nikho a. Hitabang phat pha le phat mantam tah eimusah uva Pa Pathen avel in thangvahna kahin pe in ahi. Tuni nikho a, hitabanga numei chanu jinei doh ho, insunga i u, inu ipa ahin, i u te ho ahin, ngailutna einei u henlang hitabang kin hi eibolpeh nom lheh u jongle, insunga i u te ho ahin, mou te ho ahin, he u ho numei hon eiphalpeh lou u henlang, eingailut lou u hile hitabang kin jong hi kisemdoh lou ding ahi. Hijeh in tuni nikho a jong atum beh in, he boinu chunga jong kipa thu kaphong in, ajeh chu i jinei doh uva pat na, anai lam hi ahile kimu kha jing ahin, agamla a, mun gamla a jinei doh ho cheng ahin, adang dang hi kiheto jou jai ji lou ahitan, tuni nikho in, gamla hin anai a hin ibonchauvin ikimu uvin, jan hi dung jinga i upa uvin eina dalha jongleu, adam chenga tuni nikho a kipah thanom tah a eikimuto sah u hi he u teni ahi jeh in, avel vel in amani chunga kipa thu kaphong in, chuteng le tuni nikho a, sopi atamjo hi ka u te ho ahung hitan, kasanga neo ningpi bou hung hi in. Ken kaga seinom chu, aneo pen hijongleng, tuni nikho a he u tenin abol hi ikingailut jing ding u, tuma banang ikingailut jing diu, deina le vetsahna ahi. ngailut ankong eisokhomsah u ahin, eiho jong hahsat ni ahin, kipa ni ahin, genthei ni ahin, kisumil louva, kiheto jinga, hilai muna kasopi aume ti hi kisumil to louva, ikigeldoh to jing diu jong hi iga kitem nom u ahin. Chuteng le tuni nikho a idalhah nau insung hijongle, i inkoteuvin hitobanga ngailut ankong eisempeh uva, eikimutosah u hi, eihon jong hilai insung hi dalha ta jongleu hen, ima hinkho uva hi ngailutna neitah a, kin le dong aum a hijongle idal cheh uva, chujongle inung ima ahin ngailutna lhingsetna ingailut jing dingu ti jong hi, chapang pen hing kating hijongleng kaga sei ahin, tahsa le lhagao va, ima hinkho uva jong kingailu tah le, machal tah a hinkho inei uva pan ilah diu jong hi kaga deisah ahin. Tunin totnan ga kisei le ijouvin, ken thil kanpeh kit ding jong ahitapon. Ga lhadoh ing kate. Music puma hin kasei thei ji. La lang hi ahile music dungjui a kisa thei in. Thu hi music puma kisei thei ji in na. Pung jong hijat na hitai, kinouvin tina hitan na. Achaina la totnan ga kisei le, ijouva thilpeh jat jat, kin le dong hi gangchal a hi u teni an gon ahi jeh in, neilou pum hijongle, eiho jong kino chala ikigot u le, ahoi apha jong chu iboldoh pouvin hijongle, thilpeh ahipon tua, ijou langa chu keihon kan kibol u ahitan. Chu vetsahna a chu ijouva memento hung kisem chu numei chate ho, jineidoh numei sopi ho hi eigeldoh jing nadiu, ibonchauva dinga huma chu hung kibol a, banga ga tah u nikhat khat le eigeldoh nadiuva chu hung kipe ahitan. Chujongle, chakhon hung kibol lona hi ipi ham tile tuna ngailut ankong isokhom bang uva hi, mabana jong hi alhum a al idonkhom jing nadiu vetsahna tobang hin na. Ankong ahiloule donkhom, neh le don um jing na hijeh a chu iga bol u hin. Chule, chini bongnoi ikipoh jong hi, eiho custom dungjuiya tuchan ikipoh ngai u ahin hijongle, inung ima hin numei ihiuvin, ikonna hin, ilhunna hin, khoiju le bongnoi banga lhum jinga hin khoi manna diuva ibol u ahi ti jong chu ga kisei ahin. Totnan ga kisei le tu chung chu he u tenin kino chala an bol le, ka chairperson nu bon hi afel in. Kei bon chun bunglung lang jot dam kati ahin. An seisei kadoh chin le akichih jep in. Jan a pung jong asuhsah kahe ahin. Ka u boipu in an sei kit le, jing an ju langa dal dinga um kit in, cha chu lang hi an kidal ahin. Ipi hile totna nopna chu kaga hat thu ahin. Hitobang ihin gonpeh uva he u tenin, he nu le he pa ho ahin, chuteng le u te ho adang dang ahin. Tuma ban jongle chanu te ho hi lhasam ving kating, lhinglel jongle ngailut chang dinga lom hi hijongle, nei ngailutna ban uva jong nei ngailu jing uvin lang, nei lungset jing uvin ti jong chu kaga sei hihen lang. Ka u te ho jouse hin, he nu le he pa jong, kholanga he nu len um jongle, he nu le he pa jong amani bou hi ahung hitan akikim hi. Amani jong monpi aum lheh jengin Pathen in damna maban a pe jing hon hen lang. Chuteng le ka u te ho jouse nahiuvin, nangho jouse jong Pathen in nama hinkho uva phattheina boh u hen ti chu chomcha a kaga seina hihen lang, phat jong ahung kino tan, kei jong kakino in, kaga houlimna hichan chu tante, seikhel um le nei ngaidam. Kipa um in na. Insunga chanute ho jouse ahin. Nang houlim tauvin, thilpeh ho jong nan nei uvin, kipa um in, houlimna jat chom chom nan sei uvin. Nangho jouse chunga kipa thu isei kit uvin. Kei jong ningol kahi a pat tuni hi Chahko kachena masapen ahi nalai in. Tuni hi Chahko kajao kha lou lai be, kei jong tuna hi kajaona masapen ahin. Khovel in nin kou kit uva le kei jong them tange. Ahung vaikon di dan. Sopi hi, sopi tamtah kanei in na. Ahivangin lele kha kha chun numei hi min ijat nanei ham, penpi ijat nanei ham ati phat le, numei penpi 16 kanei kati ji e. Na, dihna mo? Numei penpi 16 kanei kati e. Pate ho pasal thum li ahiuvin, amaho chanu sese chu 16 ahi na. Tun khat um tapoi, adang cheng na dam nalai uve. Chule tuhin Chingnu ahung bel kit ahile, 16na pha tou thou ahi na, tu le tu ahi. Ajinei doh. Chanu jinei doh ahi na. 16na pha thou thou ahi. Chijeh chun kakisonpi mama jeng, kakineppi mama jeng un. Na pasal ho, na jite ho jong apha thei uvin, aching thei uvin, khankho nunkho athem uvin. Ham le pao chon khan athem uvin. Keihon jong kakisonpi mama jeng, kakineppi mama jeng un. Kakineppi na hi ipi ham tia ahile, pasal keiho hi tu le tu hin pa thum, pa li lhah hi pasal 13 bou kaum uve. Pasal 13 kaum uvin. Hiche ho jouse hi ahat niu, ajon niu, akit niu, athi niu, aman niu le alungdam ding le alunga kap ding sopi numei hijat kanei a, sopi pasal hijat kanei be hi kakisonna ahi na. Hijeh a chun nangho jouse chunga hi kisong kahi. Keiho hi nangho chunga kingai kahiuve. Pasal ho jong hi kasopiu numei ho, ajinei doh ho, ajite ho chunga, chuteng le kasopiu numei ho chunga hi kinem a, kathi niu le amitlhi long ding kalunga eikap a, kalunga tou ding le. Pasal ho, kasopi numei ji ho hi kalungdam ding le kalungphong dinga hi kakineppiu ahi na. Hijeh a hi kisong tah in kho kaman uve. Nangho jal a kisong tah in kho kaman uve ti kaga seidoh nom in. Pathen in phatthei naboh uvin tin tun. Insunga mipu, ipu ahitai na. Tute ho jouse dingin hepa in maicham eilamkai uvin tin, aman phante ati dan dan a eilamkai uvin tin. Achaina chan gei na aman taona ahin lah ding hiche chu. Iphat ho jouse u tunia iphat ho chaina hiding ahitai. Tun hepa phat nape taute. Kakipah in, chate ho, tute ho. Kaseinom tampi um ahin kakigot, ahivangin phat um tapon, seida tange, ha seida tang kate. Ahin, Pathen in phatthei ka ucha uva, ka pacha uva, ka ucha uva phatthei eihin boh u. Thu themkhat kasei nom in. Tin le, aban ban chomcha, achom lam lam hin sei inge kate. Pathen in hiti dinga hi eigon jong hi maithei ahi. Kaneo uvin kei penna, keiho ucha thum penna chu, keiho ucha thum hung pendohna insung chu, kanu le kapau chu, ken kahepha tapon. Alim u jong kamelchih thei tapon. Chujou chun, eivah diu umlou phat in kanu neo le kapa neo, kapa Chomkol le kanu Lhingoi in eihin vahdoh uvin. Napa jam mang uvin, lom ahin kai thei phat in, achom in in insahpeh uvin, achom a kahung chengdoh uvin. Kei ucha chu kahung kivah kit uvin. Ti kakikhan, thing kakipoh un, chang kakisuh un, neh le chah kakihol un tin kahung kivahdoh uvin. Ahile, hichan gei hinkho hin mangte chu, kanaopau, Tamthangpa hi, anu le apa toh, nani hoi neng u toh, ahung cheng tan, apha tan. Ama hi genthei hin thoh behseh lou ahin. Ji anei jou a hi, atehpi le atehpu hi thi ahi. Jinu dinga hi. Anu le apa hi, ji anei jou a hung thi ahin, kapa neo le kanu neo hi. Pasal Johan Jangkhopao ji nei jou a thi ahin. Amaho hi naicha ahin lai uvin. Keiho ucha thum chu kahung kivah dan chu sotna sotna hi. Ahin tunin hitobang kin ho hi mang dingin jong kana kigel khapon. Gel jong kagel khapon. Kangaitona jong ajao pon ahi. Ahivangin Pathen in phat ahin tol, ahin tol in. Phat masalang chun kana gel nan ahivangin kagel phah talou jeh in. Kagel phah sung lou chun Nu Seikam te nupa le Nu Hahao te nupa in Bunglung a. Ken kagel a chu kahop len behseh jengin kana lungjo ji lou ahi. Ahile kahop let sese chu ahin hop kit lhonin amanin. Ahin bol lhonin Bunglung a. Ache thei chan na gache kit un, kei jong in kou peh ken kagache kit lhonin. Thil tampi asumang lhonin, bel tampi ahomdoh lhonin. Tunin, Nu Seikam te khu, keiho na pachal ngam te ho, keiho na pa te ho, lah dinga chu, cha kachapau, atahpen hung hi dan ahitan ahi. Hichun achung hon ahin tunin, nangho anga, Amau insung an kakipana, amau jao jou, hung jou te jongle, kakipana kaphongin ahi. Hiti ahin, inpi te, in alen jo te bol jou lou jong, abana ten abol thei a, ikitho thei ho hi. Amau chunga kipa thu avel a kahin phon ahi. Tunin amau jong kikou kit ahin, numei ho khat cha a ong a um talou jeh uvin, numei khat ani kikou ahin ahung thei tapouve. Jongle, iba kilo da ham. Nangho, ucha, pasal li, Jamthang pa ahin, kapenpi teni ahin, kei kahin, li kahiuvin. Adih dia sei dingin, kapa neocha khat seh seh, Jamthang pa khu ahi. Apa len ucha, kapa Helthang ucha, chu kei toh, napa Jammang u, napa Jamkai u chu kahi kit uvin. Amani um tapon, kei kapa Helthang u a kona hung penglha dinga chu kei hi achaina kahitan. Kapa neo a kona hung penglha chu Pathen lungset jal in tuni chan geiyin napa Jamthang pa u khu, napa John u khu ahing nalaiyin, adam nalaiyin, keini bou hi kapa neo le kapa len u chilhah dinga keini bou hi kahing hon tan. Palen chalhah a ding chun tuhin kei thi leng, kei kithi leng, kapa u Helthang chilhah chu bei ding ahitan ahi, akichaina ahitan ahi. Thangolin chilhah, Thangoulal chilhah, Jacob chilhah, Sominlun chilhah ho ahung kisim pan kit ding ahitan. Jamthang pa jong khu hung bei le, kapa neo u pa chom khu chilhah khang khat chu kichai kit ding ahitan ahi. Tun jong kei thi leng kapa Helthang chilhah khang chu kichai ding ahitai. Kachate khang le katute khang a hung kipan kit ding ahi. Hiti chu hin, genthei te chaga te Pathen aume ti kaga phondoh nom pen chu. Chuchan geiya genthei hinsoh te chu langkhat in, tunin Pathen in phatthei eiboh uvin, na ucha uva nakikhop khom thei nau mun chu Pathen in eina peuvin ahi. Na ucha uva nakikhop khom thei nau mun jong chu kinei jouvinte ti chu ana kigel phalou ahitai. Pathen lungset in Jamthang te Moreh lang ache uva le agenthei cheh, agenthei cheh jeng uvin tuhin themcha khat hung kidodoh uve ti thu akijan. Na U Thangkhou la, hiti khun akhut a khu kichai dingin aum tan. Na U Khumu jong hiti khu ahi kit tan. Kidodoh theilou ngan chu ihi tauvin. Ahivangin, Pathen in phatthei eiboh nau, akithep, akichih lou vanga chu, atancha le tancha kitoh a, oja chu ana kipang kha ahin. Hiche oja chu, ahile ka u teni chilhah ho gei a kihop jou talou. Hita chu. Cha hin kinei, ji hin kinei, cha hin kinei cheh le. Abon chu kei in hop min kiti le khatcha mi kimi doh lou dinga um hita chu. Hia chu ka ngaito jeh a kahile. Ka u teni chate jong hi, ichan gei ham khat in alunggel u. Nanu toh keini chunga hi kim jou ji lou dam ti jong kaga geldoh kom in um jin. Ahivangin, ami jouse chu, insung chu kive ta hen lang hile, khatcha chu kimi doh kit lou ding ahi ta jeh chun. A ei a kona hung peng lha ho chu akikhohsah jin. Pathen in phatthei eihin belap kit uvin. Tunin, ka u chali uva Pathen phattheiboh chu kei le nanu eina nganse dan ahin. Tunia Pathen in eimolsosah uva nakikhop thei jeh uvin Pathen kathangvah in ahi. Hiti chu ahin, tun jong nacha cheh u, mi phung nachan nauva nacha cheh u nakikhohsah diu ahi. Koiman mi akikem jou lou ahitai. Min ama ama hinkho, ama ama insung, ama ama cha bou kingailutna a hinkho asem ahitai ne. Angol ngol insung vang chu kiledoh jou lou ahi, nahiuve. Achingdom, inchen ji them, sum le pai manchah ji them, chapang hinkho, amalampi hetthempi ho vang chu, mi nahin phah mai mai diu ahi. Hijeh chun naphung chan nauva, hiche chu nakhohsah lou uva le naphung ngailu lou nahiu ahitai ne. Ama sangin ka unu ka naonu cha sangin kei majon te kin kahin doh cha hi sang jo hen. Tin le mi lah a kitahdoh jo hen ti kitet leu chun ti hi kaseidoh nom e. Hijeh chun tampi sei tapong ting, Pathen in phatthei eiboh jeh uva tuna hilai a kikhop thei u ahi. Ka u chali uva Pathen phattheiboh chu kigom ahitai ti chu. Amoise, alhase, na um thei lou diu ahi ti chu ka ga seidoh nom e. Hiti jeh chun, na u tun jong na phung chan na jou kei uve, na ahi thei a le na chateu, na jipa ho jong, hoitah chan a program hi sem jou leu hen, na jite ho cheh jong hung hen lang kimu hen lang hile, ka thanom ahin. Tun na jite ho jong kikim pon, hijongle na um umna uva na jiteu toh na kitoh chan, na kithutoh uve ti jong ka hen. Ka kipah in. Langkhat na a jite toh kitoh lou ho chu ama mo ahi. Chule, tu chunga hin, ka ga geldoh khat chu, ka u Chaliu lah a hin, numei akeng nei ho sese hi, na damsel uvin, Hekhupenpi Lamneikim bangin, eina dalha masa tauvin ahi. Anao neina a, thengtah sei dingin, ajite mitmo behseh jeh a thi ahi. Athi ni chun ka chen kitom ding kati le, ka kitim jep in. Ahivang chun ka lung ana lheh jeng in ahi. Nao nei dinga um a hospital jong jon talou va chu ti vetna in a akoi jeng u ahi. Ka lung ana lheh jeng in ahivangin, imacha lona jeh um tapoi. Alungdam sa chung ahin. Ama hi bou na lah uva, umlou ahitai, akeng nei ho. Ka u Chaliu lah a dinga. Pastor John jong damsel in, achate ni, numei ni, adamsel a um nalai jin, adang sese jong, alem a behel in kikimsel in na um uvin Pathen ka thangvah e. Chule, na jite ho lah hin, aumlou, Nemjava jipa Haopao Guite, tengle Haolal janhia thipa Kilong Haolal, ama toh aum tapoi. Hitia hi ihinkho hi abanban a nahung kikhen diu ahi, keiho nung le, keiho leinoi a ka um jou nung, ka mun jou nung sou le naho ta chu, numei na masat, na pasal na masat dam kihei lou ahi. Hijeh chun na dam sung uvin kilungset un. Kitohmo hih uvin. Kihethem un. Inchen phatechan sem un, kilungset to chan. Na chateu hinkho sem un. Angol ngol chu dalha a um ding ahi. Leiset a inchen lama jong akivaipui jou lou te angol ho chu inchen lama jong gol phalou a dalha um diu ahitai. Lhagao lama jong, lhagao lama lunglut tah hinkho mang ho, Christa huhhingna kisan ho jouse chu hung ching jep ding ahi, leiset a dinga jong. Ching jep ahi, thu ahethei jep e. Thusei jeh jong ahe jep uve, khankho jong ahe jep uve. Pathen helou te vang chun, houlim jeh jong helou, mihem ngailut jeh jong helou, mihem toh kipolkhom thei jong helou. Ahi kit ne, hoitah in gel uvin, chate naote. Na chate vang nahung kitet diu ahi, hou thu lama jong nahung kitet diu ahi, tahsa lama nahung kitet diu ahi. Ti chu achom lam tah kaseipeh ahi. Na u, na nao u, na u, konkhat din na u hintin, konkhat din na nao u hintin. Helen te nupa, adeh deh in. Helen jong in a um la jan ha chu jan khova kona, Dimapur a kona kala hung ji ahin. Ache teng jong le kala, jingkah kipatdoh ham khat le chun, nilhah khu jin la lhung kit ahin, jan la in, ahung lhun phat kahe tapon. Khova kona hung lhung hai, khova ti la hung lhung ham. Eiho kikhop ding kon chan hung kitho uvin. Hitia hi hinkho man uva. Hing uva ahin, Pathen in asuhcheh toucheh na jong hi. A phone ahung kit la, gari tol puma phone a mi toh kihou kit jiu le. Pathen in bon apui ho u ham kati in, kei vang kadip chah chah jeng ji ahi. Hijeh chun tu chung hin, boinu in, agel gel, ka gel dan, agel, ka gel gel la ahile, Haolal ma, Haolal u ma kache u le. Mi min khu ma hi ta hi, ache jeng phat na hi. Anu le kei jong hi, nanu le kei ni. Hi, ei jong, ei sun lal thim hon jong hi mai tan tin katin. Langkhat na kagel le, pa jong kakipah in, ma bol le hen Haopao jong jao mai thei, Hekim jong ihom thei diu, Haolal jong ihom diu ahi. Ahi ma jouse chu Pathen gon le le ahi bouvin tu chungin tunin, molmo tah in jong le. Na kigot got uva khovei a dinga igon sang uva, tuna nahung kikhop uva na um chan ho, na khan chan ho chu. Langkhat a dingin kipa aum in ahi, thilpeh lopeh ho hi jing le thai a mang ding bou ahi. Langkhat a ngailut vetsahna kibol thu, ahin bol hon thu bou ahin, kangailu uve ti hetna abol hon ahi bou ve. Ale ni ane ve, ahoi apha iti lou diu ahi. Iti chu ahin, Pathen in phatthei naboh uvin tin damsel un lang, najite hovin jong, Nahon nei ngailut chan uva chun ajite hovin jong ei ngailut diu ahi. Nahon nei dal tham chan uva chun ajite hon dal ding ahi. Amavang naho dinga jong hung nom deh deh lou ding ahi. Najite ho na ngailut diu, na majonte lou na ngailut diu. Najite hovin keiho ei ngailut diu ahi. Hiti chu kilheh ahi nahi. Ka genthei nau ka hahsat nauva ei vet diu, nahon na majonteu chu, najipa ho, u le nao ho, teh le khang ho, nu le pa ho, na ngailut diu ahi. Tin chule, i kah lah uva chu, amahon jong in ngailu uvin tin ima jouse a kipol khom leu hen, i dam sung uva insung kisem be ihi diu ahi. Ti jong chu ka ga seidoh nom ahi. Hichan chu hin tin, ajeh uva na upa nu asimdoh Bible chang chu. Ken jong kahin seidoh nom kit in. Hiche hi, Sam hin, David hin, abol jouse, atoh jouse, Pathen anganse ahi. Pathen a kingai jenga, Pathen chu anganse jenga. Chuteng le, agenthei nau hahsatna jongle, kipah le thanom tah a chu Pathen a chu alunggel chu akoi jing jing ahi. Hijeh a chu hiche Bible chang hi, ahin la hiche, ahin la a, la thucheng a ahin sutdoh ahi. Hijeh chun, mi hilna le la chang a ahin semdoh chu mi jouse dinga phachom dinga ahin jihdoh ahi. Pakai jenga kingaiyin, thilpha bolin. Chutile gamsunga chengin natin, lungmong a na um ding ahi. Leiset a jong adih adih ahi. Van gam lhagao gam a dinga jong kisei ahi bou ahi. Pathen thucheng ho jouse hi van gam thu a kisei ngan chang ahi. Thilpha bol chu ipi ham, tonsot hinkho inei thei ding uva, i huhhingpu i kisan diu chu thilpha asei ahi. Hiche chun van tonsot gam a i chenna diu, lungmong a i chenna diu thu a asei ahi. Pakai a kipah thanom jingin, chutile, aman na lungthim a na ngaito jouse na bolpeh ding ati kit chu. Pakai a thanom tah a um jing jeh a chu agalte ijat hung vanga aman ajo jiji hi chu. Alunggel jouse chu asuhbulhit peh e. Na lampi Pakai jenga lhunglut in, ama jenga kingaiyin, aman na bolpeh nante, ati, adih adih ahi ne. Na inchenna uva Pathen nganse uvin. Taovun. Pathen a nangho joh kipedoh un lang, hileu chun aman na gel jouse chu na suhbulhit peh diu. Hichun Pathen lunghanna, Pathen deilou lam, Pathen a kingai ho chu genthei jongle lungmong jeng ahi chu. Hahsa lheh jongle lungmong jeng chu. Athi ding kon hong khu Pathen a kingai jeng henlang le, kithi ngap chante kati chu. Kho kisa ponte kati chu. Hichun Pathen a kingai jon lang, Pathen a kipe uvin lang, hou thu ngailu uvin. Jesu Christa i huhhingpu hi ipi a hung thi ham ti hi kigeldoh un lang. Chonset kiseh a, lhagao a, identity card, Aadhaar card inei bang uva hi, lhagao a hinna card inei u angai in ahi. Chu ka ga seidoh nom ahin, hijeh chun, chate ho. Ka neo laiya ka sei ho chu kan sei tan. Ka neo laiya hin kei, ka pa Chomkho le ka nu Lhinghoi, ka nu neo, ka pa neo hi le Haongam nu le pa khu. 1951, 52 dunga chu Pathen in ahou ta chu. Ka nu le ka pa ahung thi jou a ka hung in, amaho hin in sin u chu ahile. Pathen hou chapang ka hung hi tau chu. Houin thingpeh asui thu uva, khom aphu uva, jol ajam uva, chu thingpeh ajam uva. Keiho neocha cha kei houin ka kai jiu le. Taokhomna aman jiuvin tin keiho chu kitao thei lou laiya. Taokhomna aman a von atao ji teng ule. Ikhatna a khu. Ka nu Lhinghoi le Haongam nu hi kithing ji hon a, lhu hon ji, lhu ji hon ta chu. Lhu ji hon a mi jouse atao chai le, ilanga che ta amaho, amani chu adalhah jiu chu. Iti hon hai di ja, kata kei kalung adon adong. Khonung le hung kitho hon a hung ji hon, inlang an jot ji hon ta. Gamkhe sung khat a hi, houin asah u. Ka ga ngaito a ka le, Pathen a lunglut behseh ji hon a chu na. Pathen lhagao mi jong amani chu i na atoh hinte kati chu. Hilai tah chun, tulai a CRC ho lah hi hile. thuphong hon ipi ham khat aseipeh teitei diu ama chu. Hiti chun Pathen natoh, Pathen lhagao natoh hi ana um peh ahitai, keiho neo laiya chu. Hijeh chun keiho jong chun amahon Pathen angailut jeh chun keiho jong chu, chapang ho jong chun Pathen kangailut na, kangailut nahiuvin. Amaho bol bol kabol ji. Hei, jun ne hoina che hina, akithoina sa na ne kha, eiti jiu chu. Kithoina sa chu min loi le bong a kithoi vai ja. Hichu chapang ho, jun ne chapang ho chun nom tah ne jiu hin. Keiho chu eivetsui kei u hi. Hichan gei hinkho chu kahin man u le. Keiho jong Pathen lungset jal in, Pathen a chun kahung kingai peh uve. Jun ne chapang ho jong chu kakichat tho jeng u ahi. Ahi, hitobang chun hinkho kahin mang un ahile. Pathen in hichan gei hi phatthei ihin boh u hidam ti chu, kalunggel dan jong kaga seidoh nom kit ahi e. Hijeh chun, adah chom lam tah in Philippi bung 1 chang 27 chu ivet na hile. Paul hin Philippi houbung hi, Pathen thu a hoitah a phudahna, penthahna hoitah lhagao hinkho amansah jou ahi. Paul hi, Juda ten amat kitna jail a akoi u ahitan ahi. Ahile avil thei tapoi ho, Philippi houbung hi vil thei talou, va kithah thei talouvin, jail a hi lekha asutna athot ahi. Hiche athotna thucheng chu, nanun nakhan u nakhosah dan u chu, Christa kipana thupha toh kitoh popo hen. Hitichun keima hungin, hung mu hih jongleng, um hih jeng jongleng, na umchan u, lhagao khat tah a nadindet jing uva, lungkhat tah a kipana thupha, ginchatna lama kisehtahna na um u thu chu janange, ati chu. Lungkhat tah in Pathen thu a ana um un. Dingdet chan ana um un. Kei hung jail a kon hung doh lang na lah uva hung lha hih jongleng, na umchan u thu chu kajah teitei ding ahi, ati chu. Paul hin Philippi mi ho koma jail a kona lekha ajih a athot. Hitobang hi houbung mi akingailut dan dan u hiti hichan gei chu ahi. Tunin ken jong tua tahsa dingin chate akeng nei ho, mi phungchang nahi tauve. Kei thi jou tengle koi pen nahung masat ding ham keiho nungjui a, akihe thei poi. Hijeh chun Pathen thu a dettah in um un lang. Tu dam sungin jong, aji toh akituh moi, aji toh akivo e, aji toh chuti e, tia thu kajah sangin, aji toh a inchen asemin, achate hichan chan aphahsah tai ti thu kajah ding joh hi, kanga ahi ne. Hiche ho chu Pathen thu a dettah um ho bou hiche chu suhdoh joh ahi ne. Hijeh chun, kahin lai sung u hihen lang nanu toh kadalhah joh hijongle, hiche thu hi Pathen thu toh kitoh a hoitah hinkho naman uva, najite toh kilungtoh tah hinkho naman diu hi kajah jing ding ahi ti hi tunin kaphondoh nomin. Hoitah in, hoilang lang a jin nahi jongleu chun, nanun nakhosah dan u hi Christa kipana toh kitohsah popo uvin ti hi tuna kavailhah nom lou nahiuve. Hichan chu hintin Pathen in iseidoh ho chang khat chang ni, lhasam lheh hijongle vang, Pathen in eingaidam untin isei ho jouse lungsung uva phatthei eiboh peh tauhen. Phat um tapon keiman, napate ho, napa neo la ahung jou tapon. Napate ni um talou, napate ni chilhah ahin, keiman boise sese kanei in. Nangho jouse dingin boise jong nalungset soh kei, nakitho soh kei uvin. Taona namanpi soh kei uvin. Pathen in nataona u sangin tun nalah uva ajao thei in. Kipa um lheh jengin hitobang hin hung kitao kop jing un lang, ana damlou kikhohsah un lang, ana damlou kivesui uvin lang, kingailu uvin. Ti chu achaina kaga sei in tin, Pathen henga keiman, hilang insung ding kageldoh khamkham toh, nangho ding kageldoh khamkham toh, lunglhomcha hijongleng, maicham sem u hitin, keiman kachangin taona hin mang tange. Ngailutna le lungsetna adimset, chungnung sangpen a um hing jing ka Pathen. Pakai, keima jong phat sottah nangma hephalouvin Pakai, Eden chonset thina lim noiya hinkho kana mangin, Pakai, chonsetna thi dingsa kana umna hoa nangman neilhatdoh lam kahepon. Kanop nop kana bolin, kanop nop katongin, kinem tah in Christian hinkho kaneva kapan, kana hina ho jong kana kineppin. Pakai, nalenggam na jong phat chomcha cha kana tongin, ahivangin nanga, nangma huhhingpu nahi lam helouvin, kachonset nahung ngai, neingaidamna hepha louvin Pakai, kana umin hijongle kana hetdoh phatnin, Calvary nathisan hung longa, Pakai nanga ngaidam kana thumin, chonset kisah a kana taona neisanpin, lhagao a huhhingna loupi tah neipa lungmonna neineisah tah jeh in, Pakai nangma kana thangvah ahi. Tunin Pakai kachate, phatthei neiboh nau, kapa teho, kapu teho, eidalhah jouva, kapa chilhah, kapa neo chilhah, mi li kana umun Pakai, genthei hahsatna tampi um jongle, neihin galkaisah uvin, twikhanglen galkai bangin kakhang hi nahin puiyin, neihin galkaisah uvin, tun ka u teni aum tapon, kanaopa le kei hinkho neipe nalai lhonin, Pakai, kei jong 2023 tengle kum 80 kalhin ding ahitan. Kanaopa hi vat nalai ding Pakai, hijeng jongle kachilhah ho, ka u teni chilhah ahin, kanaopa chilhah ahin, kei chilhah ahin, Pakai, tunin kachanu, kachapa atahpen le kamounu atahpen nangman Pathen lenggam tong dinga chagate gentheite kithopi dinga neipeh kamounu alenpen jong, Pakai, alungsanga nangman thu nahin seiya tunia insung mite anaote ho, hilaiya cheng anaopa te nupa toh hiche program chomcha mangkhom thei dinga alungsunga nahin geldohsah a, anaote ho numei jinei mi phungchang ho jouse akoukhom uva, kei le anu jong Pakai damna hinkho neipeh lhona damsel a kakimuto a program chomcha kamanchai thei u nangma kathangvah ahi. Pakai, amaho hi itichan gei hinkho aman diu ham kahethei tapon. Ajite ho toh itichan gei hinkho kikima aman diu ham, aman lou diu ham keihon hettheina kanei tapouvin. Nang khona um ahi jeh in Pakai, ahinkho hi adeh deh in aphat lhingdom in ahinkho hi puiyin lang, a insung u akisemdoh soh kei uva, achate hovin vannoiya tahsa lam lhagao lam jongle manchah thei khat beh asoh theina dingin amaho khat cheh chunga phatthei boh in tin hin kataovin ahi. Chule ajite ho jong Pakai damsotna pen lang, nangma lungto louna neh le chah neh um jongle nangman lhagaovin alungsunga thu seiyin lang, ahitah chu nangma thu ahin hol uva kilungto tah a ajite ho toh kachate ho toh hinkho ahin man uva inchen ahin kisem thei ding uvin, Lhagao Thengin alungsunga thu sei din hin kataovin ahi. Lungset in tunin Pakai, amaho jong kachate jong kagel sangsangin aneo lai chu kageldoh le, tuni a houlim ho Pakai, nasa kasah thei lheh jengin kakipah e. Hijeh chun Pakai tunin kakimanchah ho hi, itile hitobang hi kimang kit ham ti seithei jong ahitalou jeh in, apao aneo langa Pakai, kapa neo chapa toh keini sese kama tunin keini keiman kachangseh in, amaho toh kakimuto tan, kaloinu ahin, keima kahin, keini jong damtheina neipeh a, hiche insung mite kachate ni jong Pakai, achate ni khat ni le ni sese chunga jong hinkho hi avetsui thei ding nangman chihna pe a, amani jong a service ho na Lhagao Theng a nangman hinsotna neipa damtheina napeh a service hon phatthei boh jing din hin kataovin ahi. Hitobang lungletna, u le nao geldoh theina, u le nao kipolkhom theina, kingailutna ho vetsahna, alima atho thei hon jeh in jong nangma amani chunga kipa thu kaseiyin, amani jal in nangma kahin thangvah kit in ahi. Pakai, hitobang lunglen kiti mou jong hi aum behseh pon, lunglen kiti chate lah jong aum behseh poi. Inchen ji, inchen vang jong ahipon, inchen lou genthei ji jong ahipoi Pakai. Nangman phatthei nabol, nangman lungsa thu nasei cha chan thil jouse abol ahibouve ahi. Hijeh chun amani chunga avelin kipa thu kasei in ahi. Ahung vaikon kachate, katute ho jouse jong, ajipate ho jong, Pakai nangman hinkho dih aman uva, amaho ajite uvin jong hinkho dih aman a, Chule tonsot geiya kilungset le kingailutna vai ahom uva, nangma le ahin san jing uva, tonsot hin kem lou jong ahin he, ahin nei uva, lhagao a huhhingna loupi tah kiti ho hetdoh theina anei diuvin nangma lungsunga thu sei din hin kataovin ahi. Pakai, tunin nalungsetna jal in hiche maicham hi kachate hi sotpi jong kom lou ding ahitan, tunin lhasam lheh jongleng, achanei nadiuvin jong, chuteng le adam thei nadiuvin jong, achate mitdoh thei dingin jong, lhagao lam tahsa lam a nangman mangcha inlang, ajiteu hinkho sotna ding, amaho hinkho sotna ding man phatthei boh in tin. Hiche maicham tunin apu hina le insung mite hina a kataona ho hi Pakai, nangman molmo tah jongle, Lhagao Theng a hiche maicham nei suhtheng peh na anga kahin lhandoh ahi nahi. Chuteng le, masang lai namite ho ana taonau, Isaac maicham te ho, Elijah maicham te ho, nangman kidang tah a nasan a, mipi jouse lung nadonsah a, mipi jouse nangma nathangvah uva, nahetdoh uva, naloupi sah bang uva hi. Hiche maicham kibol ho jouse hin, tohga tampi, mihem hinkho, lhagao hinkho, insung damtheina ho, na tampi atoh thei dingin hiche maicham hi nangman phatthei boh in tin hin kataovin ahi. Tunin kaphate ho kachai tauvin Pakai, kikhendoh uleng, kachate jong ichan gei hinkho aman diu ham, keiho insung mite jong ichan gei kaman diu ham kahethei pouvin. Ima jouse kakimuto kit kah uvin lhagao vin, kabonchauva phatthei neiboh a eilungset uva, damna hinkho eipui diuvin, phat khat teng kimuto kit dingin nangma henga kataovin ahi. Hicheng jouse chu lhasam lheh jongleng, Pakai, Calvary a neilhat nau Huhhingpu Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Amen. Amen.